E Masani lo tātou o langa, ma le soifuanga o lo tātou iai nei. Ma le winga fo'i lea o lo tātou nā tura. I se mea ua whaao Sofia ina ai o tātou langona ma o tātou manatu. Ina ua le lei o na whai mai e se tasi se mea tātou te fia ai. O mali li ai o tātou loto ma o tātou manao. O na whai lo leo sa tātou whawhatai. Ioe. O na moni ai lea o le vi inga o le tua e pe o na amataina ai le tātou whainga loto le ni aso. Whawhitai loo le lei. O ai la le o loo le lei. E mafuai ona sa afi le loto o le tangata ina ua whaafia ina ua le lei mea uma. Le aia se tasi tātou te moni mawina.
Na ia whaia uma nei mea, le langi ma le lalolangi, ma le atu laulau uma, o nā o le atua lava. O ana fionga e mamana, e mamala, lea ua whaatu mawina ai, lona lava pa ia ma lona sili sili ese langi, whaatasi ai, ma le lalolangi nei na ia tuu iai, lau fio, lau fionga, lau susunga, ma i tātou uma, tātou te o lai. Ona o tātou alalanga lo lea ia upu amata o le pese. Tātou te whawhetai ai i lo li lei. Awa o lana pule whaasoifua. Wa a toa ai mea uma. O lona mamalu foi. Wa tau mamalu ina ai i tātou o tangata i ui lava. Ona o i tātou o tangata anga maa se sei. Tauna whapena ina o tātou langona i aso uma o le soifuanga ma leola. O a lava singa mata penanga al tangata pei ule lei pe lei ule lei foi. Te taua na awana i ngalo na whaaftai i lo tātua tua. Pei foi la o na yeile nei aso. O au lava singa ma o mātou whamoe moenga ma fuafuanga e pe o na yei. Le awa mai e le atua le nei lao lao. E toe whātu whatuai funga manongi o le au nanga al si uwhanga o le tai au fau. Le ua tātou sila whai ai mātongo fie. Ma ua o tātou mori mawina whatasi. O le atua e o mea uma. E pe o na ia whai ai me le leimo oi. E whapena fo i male nei au nanga. O le tātou i foma te talo i le atua. Lo mātou tamai o le langi. O aua fionga mamana. Wa tūma wai mea umalaba. E whaatasi ai mo lo mātou whaatuatuanga atu i la ua fio. Ina wae au ina mai pea i mātou e ala i le soifua o lo walo keriso. Lena e o si taulanga ai mo i mātou o tangatanga māsesei. Whai ngā taulanga lea ua mātou sauwhanga ai le ola e whaavavau e pe ona e whinangalo iai. Ora mātou whaaftai le tua, ona o awanoa. E te tapena ai o mātou ola. Ina ia o mātou tutu mau i la o fio le o lo o le lei. E ngalo lava ia i mātou o no mātou whaaftai i a te oi. Ai pita ia ne le li i. Nei lava se vai panoa o lo mātou ola ma le soi fua o tangata e ngalo i la o fio ma la o silfanga mamana. Me le iti ai la mātou whaaftai i a te oi. Mātou tu inatu i la o fio lava singa uma o le nei aso. Alofa mai oe. Ma ia e whaatau teia se ia umale nei aso i fō longa lau whanau. O manu ia pea e peona e alofa mai ia i mātou. Whamangalo i mātou ianga māse sei o mātou whai. O mātou tuu vāina ai lau a fio ma lau mātou ola. O mātou whamamau e sei nai lau a fio ma mātou tangata. E pitai o oe lava le atuai. Sili ona e lata mai pea ia i mātou ona e te alofa muti vale mai. Mātou tu ina atu i lau a fiore ni au aunanga, whaia lava malelei loa o se mea. Pita ianele li e mātou te au ngani atu i ate oi. Tō mai manuia o lau a fio e ala i le musunga lo wa nganga pa ia. E tonu ai, mama whai o no mātou whaia mea uma i le sao ato toa e te whinangaru i. E vai lava i mātou. E au noa i mātou ma se sao i lo mātou o langa. Au tu ina atu lava i ate oi lo mātou vai. Ina ia e whaatasi mai. Whamangalo i mātou i mea wa leu ma se ai le atua i le tātou parewhenga iai. Alo whangia. Ma ia e talia la mātou whaatasianga. Ina ia mangalo mātou leanga. Talo na nama leo leanga wa tu ina atu whaatasi ma mātou loto ina ia e sila alofa mai iai le tamai. Ono i sule li i malo mātou whao. Amen. I love you, Lord.
For your mercy never failed me. All of my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Lei'ataualetaua, ua eleuleuna, lo fa'amaoni, he te letula fo'ina, lo ala fa'i mai, wa oiloa, lo alofa, moa'u tama. Oh yeah, come on. God is good all the time. God is good all the time. Lei'ataualetaua. O le ua toia o ni nai minute o na tāle o le tūlai ono. Toi busu ma le 5 minute o na tāle o le tūlai ono. Ia ai o le nei fo'i ua mātou toi mafuta atu. Ma o mātou pisa o atu I lo maota ma lo lau. Ona o le so ina lava o le ula o au nanga le siufonga o le tae fau. Mo lo to pa isa. O le vaenga lea e whawheiroa I atua I le loto whaamaunala. Ma le whaaloalo tele ki tauai. I lau tau whaafonga anga sa moa ma lau sila mai moa mai. E whaatala whaatua I le anga whaaloalo tala whaatala whanama. O tā whatoru te tele o lo tātou o paia o lo tātou o tunu. I ona paia whaaletala le lei. Au whaingaruenga te tofi le tua. I so o se afioanga, I so o se whatawhaitaulanga, o lo o tauasuina ai le vai le ipu vai tāua, le ipu vai paia. O whaiva o le tala le lei. Ia mātou te whaaftālofa ma whaafeiloa I atua I lo tau paia. O tau o mātou whaalangaina o tau tama whasau le langi. Ia te utau tofi o le ainga salevi. Ua whaamalole soifua manuia I lo tau whaiva. Ma lo tau ngawha Masani ai o le tatalo I le langi. Ina ia tō mai manuia whaleanganga awa lo tātou o tunu whaingata o Samoa I le taape ma le salalawai I le lalo langi nei. Whawheiloa ia tuai le nganga whaalalo talofa lapa. Ia lenga te lea o pa ia whalenga nu. Pa ia lava e Masani ai le toe au talaina e se whaamatalanga al si ufonga o le teo fau malana Polokalame o le Afiafi o Le Fai'oa. Awa o pa ia lava mai le vavau I o lava I le whaavavau. Mātou te whaawheiloa ia tuai ia I pa ia. Mai lava I manua se ia pa ia le si u whanua I le ala taua
ia mātou te whaafeiloa ia tua i le nganga whaaloalo talofa lava. Nunu atu tu sa mawhingata tō whinga lea tunu ua wha penga ina ai tō uli ma tō sina ua. Le whatu ai ngatau si o lo whengai ma le whatu polo tutofi o lea tunu. O la tau e li o ina o tō mamalu ma whaingata lea. Tau lava ina whaafeilo i atu si ufonga le tai au fau talo whalapa. Malo so i fuamu. Ia, i ringa te leo pa ia whaare malo. Whainga malo tuto tasi si fo e te nane fo o whainga malo a Amerika Samoa ua tuila manua. E whaafeilo i atu ai la nganga whaaloalo talo whalapa. E le whangaruina fo i la mātou whaafeilo i te māmatina mātutua o le au mātutua o lo tātou tunu ua whaalangi nei o na po o tau lava o lau ao sina o le whaiva whautua mo le whaiva te talo ia ia tō manu mai le langi a wāre whenga iai o ainga te tasi ma le pai o lo tātua tunu ma whaiva ma tofi o lo ngarue ina whatalo whatua i le nganga whaaloalo talo whalaba i ranga te lea o le pai o le tunu o lo mafta mai lungo le Facebook live e te nane whai o le YouTube e whaafeilo i atua i le nganga whaaloalo i ana uoma mai ma paanga e peo na Masani ai mafta mai mwhatalo whatua i le nganga whaaloalo ia nau wha le tolu tala peili matau to Brown le sao i mai ava talo whalava ma rol so i fuamuria i wa pe foi ngau le malie o ke efe talo whalava ma lotu tui o le motu taimanu ma rol so i fuamuria ia talo whai o a mai o tau i le na a IT munga ia ma lo lava siu tau songa le ia vau alofa te le atu whaaftail whatasmai e va pe vona whaafelo e atu ia whale new ro pati o lo o whaatasimai ta alofa rita whaaftitele lava i le mafuta mai e le ngate lea ia o le whaafelo i mai fo le fo u mafuta mai Rusia po oa ta alofa lava Rusia ma lo so i fuamonia si uso yo whaapele pele ia Paulo Ioane tele soma ma roro so i fuamonia tama o le tongala wapi langi leiro pati ia o loo mafuta mai Amerika Samoa talo falava langi lei whapefoe on whawhelo ia tu ia sa whata la pana o Moana Singi tautala Barbara Rodney talo falava whapefoe on whawhelo ia tu le whatasimai o Monica Yando e whawhelo i whatalo whatu ia tu pou mo e heo wholau mua manu mā o lo whatasimai mā lolo so i whomunia tu pou alo whatele atu ia e whapefoe on whawhelo ia sa whata la pana Evelina Walika talo whalamba mā lolo so i whomunia ia nga te lea o i la taua whai ona whatasimai le nei taimi pāina tū mui o lo whatasimai i whapefoe ona whawhelo ia tu si uso ia amitua na i senga le moe ma lolo so i whomunia brother ia whawhtaitele a le whatasimai alo whatele atu so whatalo whatafo le whatasimai o Elizabeth lua futu ta lofa lava ma lolo so i whomunia o le utos whunumare minuto na tā leo li tū lai ono o taua mawhai ona o mafuta tonu atu iai i na ua vai atu i loto whatasimai ma watu i la mātou tilo i whatasi ai ma o tau e lau mawhai ona o mātou ma watu i longo Facebook live po le YouTube ia a olo o tau whaafonga ma mai mua mai e whatalo whatua i la nganga whaaloalo talo whalava whalau tele se whaawhelo i atu i la epa ma so e foina au tau o na o la afa au naina lo tau pa ia i le nei aso ia i le pese o la tai nā tu mo tau ia ma whaawhelo i atu ai le mafuta mai o Queenie vi Samunda ia pa pe foi vau na kau ia usi mat whafonga pese ne mo
Ole Manufui le mu wha'apele pele Sa o tau sia te alawa I a sore tele Ole lupe sa motu tasi mai I le solo Ua ole toi wha'alongo I si anao Fast, easy access to premium quality. E se lava o si ona leo te ao mai Pei lava ua e whaalongo I se isi o tangi Pe alele mai le teimi o le tau Afiafi Ua le molo mata ai tuli matai Ole ua tula imeli tatu temi tos fuma le tolu minute e ona tāle o li tula e ono. Io e ua ufitia fo ina mātou tūlangi nei le pongi sā. O le so se sa whaapea ua wha mo I California. Mai lava I le pō ana pō. Ai le I tāina le se furu ma le lua. Ai palasi loti munga. Io e. E le ai ma se whaali e lia o le a na pongi sa ane ana nafi o whaapea o I loa atu ni uanga o le a tō mai. Pe wha auri le langi e I loa ai winga Masani o le natura. Le ai ma se whaali e lia whapea.
ai ua mai lava i le amatanga o le vai aso. E pe ua toe Samoa ia e lo mātou i tūrangi. Ve vela. Ve vela le oso mai le la i le tai au. Ioi, ia na o nai tū la fua o le tai au sengi e langona i le malulu. Ia whapena ma le afiafi. Ia ai ese a wala e sui ia i mai e le whaali mai o le tua ia i tātou. Ai mese o lona tala noa mai ia i tātou i le taimi ma le taimi whaali mai lona alofa. Ioi, e fau i taimi uma. Pea ona o whaasamoa ina atu le moto tau avele na Ecclesia Kerisiano le ni atunu le United Church of Christ UCC ioi e pe ona whaaleuina pe tu le e pai le taimi God is still speaking le lau o tau mawhai e whaasamoa tu i sau whaasamoa whaale atoa ioi o lo o sau noa pe tala noa mai pea le atua ia i tātou i taimi uma Nela, e fau ware palasio le timunga i le po mai ai le i o i le tauloto inga i le tūrua poma. Saulava e te anei lama le se furu le tai au e le malolo le timu. Kua i ka kafe alo longa ma vai lunga o le freeway o le 710 ia i mato. Ia. Ai ese ale lofa ma le faali mai peo le tua ia i tātou i te miuma. E te anei le se furu ma le tasi. Ai to alo le timu, to ale sabili ma le matangi tō whatau tau. Saulava e o mai ina ua ngoto le la, ua bebela mai le la. Suinga o le tau. I le aia se tasio i tātou i eise mana po se malo sina te fesuia ina i mea whapea. Se i banga nā lava le pule au au o le tua. I ana lava mea na whai. Ia vi ia le tua. Tātou whawheteia i pēr le tua peia o le pese na amatai le tātou whinga lotu. Whawhetai i le o lo o le lei. O lana pule au au. E tū mau lava lea. E le ai seisio i tātou e whamasino ina. Ioi. Ai whamone tula e pese i tu one lava lau. Request lea. O le soifuanga nei o i tātou. E lua ngia lava le taimi le lei ma taimi whaale le lei. Awa o le pule awa o le atua e whaia i le lei mea uma. E ui lava foi na ua o mai le malanga le maliu ma le oti. Ai le ai le eise e le te tau na ia i tātou se whaameo, se whaitio. O na whaapea leo o taimi whaale le lei. E ui, ina ia i tātou langona na ona e whaingatā le maafutanga ua mōtusia o na o le oti. Ioi, ai o mea umana ta pena e le atua, a wāso tātou le linga. Ia, o te Masani le lei le whare tua Evelina Walika. Ioi, whare tua o le sunga le whiwhi au ia mose, mawinatu. Silo matua o le peka. Moni le leisa ngā lurue le puia i manono. Masani o nā siasi na iau grandparents i le puia i manono i teimi foi o le malosi. A o ngā lurue ai i la ua. Le la ua longo ina mai le tala. Talo fai. Ia ua mapu atu. Ia toa o le tala le lei. I a ao le ou le tala le lei. Ia. E whaamawhana atu ai fo i le pa i o le ainga au te lei loa po o no whaari i o lo whai ele maliu Evelina le fio anga o le tinaya Rebecca. Ia ai le anga whaamaise o le tua tu sai o le wala au pa ia lana fio i le soifua o le tinaya Rebecca.
toa o le tala lelei ua mapu atu I ainga ma ua malolo manu malo mai Fe'au o le tala lelei sa fita ia I taimi o lo lato malosi. Ia, mai o le anganga whaavau fo'i ma le anganga whaanoa noa o le nei au unanga le angai e le ngata o nisi o lo mātou o unanga nei e whetau I le lei I ai so tino ma so toto. Ia, ai o le tamā fo'i o le ainga o se tasi o toa o le tala le lei sa una ia le nei au unanga sa whaaloto tele ma o I whaatamā o le tala le lei mai. Ia, mai o se tasi fo'i o toa o le tala le lei au whainga luenga le tua sa fitai tunga I le momoli nātu o le Fe'au o Yesu, o le tala le lei a Yesu Keriso I lunga o le platform le nei po le au unanga a le si ufonga o le tai o fau. Le alai a watu ai e le leo so I foina I whai ma le fonga tau momoli o le fionga le whaatonu ia tui la epa whaafetai li o sua ia ai le ngata I lea o le au mau tofi o le ni o unanga I ona tūlanga tofi ma le lautelenga o le au whainga luenga al si ufonga o le tai o fau ia wha mai senga ma wha mawhanawhananga I le pa ia o le whanau le tina malo lo manu malo ia e seta sa polu tia o le ua longo ina mai fo I le tala ia ua a mia e lona matai lona soifua I le tai au po le so. Ia, wha mawhanawhanaina e le tua ia whaanoanoanga o le pa ia I le nofoalo ia e te nane fo I o ainga na lua ia ma le lau te lenga o le whanau o Keriso I le soifua nei sa o tauina ma whaafai le leina lo lato soifua whalenganga e le ngata I le tamat toi ina whaatonu o tu ua le malo I nai tausanga o mawai atu ia a o le tina ia e seta sa polu tia ua a mia e le tua lona soifua I le so. Le la ia usi mai le whaafonga e le ngata ia Evelina Walika ia na momoli mai o na manaonga ia awa se pese o whaamaisenga ia ai o whaabauvaunga ma whaanoanoanga I pa io ainga na lua ia e le ngata I lea ia a o ainga na lua foi ma le no whaalo ia I le wharitua malolo manu malo ia e seta sa polu tia. Pese le nei ia e whaamaisi atuai ma whaamawhanawhana atuai ia ma moli atuai o lo whaanga o le si ufonga o le tai au fau ia ma ia i le nganga o le tua e apo o poina nganga o tina manu malo o tu ua le malo ma le mawhatanga le soifuanga nei e le ngata o e seta sa polu tia ia a o le tina ia Rebecca Mose mau inatu ia maua pea e le nganga o le tua ia ona sosia wha le nganga e wha maisi ai ia I le lau te lenga o a inga wha vau usi mai wha fonga o le peseleni.
o le unga leo lo tātou soifuanga ma leo lo whai nei. E alawa tūlanga o lo o tātou whenga iei nei, le taimi o lo tātou maua le malosi. Ia o tātou whai alawa ma lo tātou manatu. E le ai a se malosi ai tātou e tātou te tutu maua i e pe o ni maunga. Opua e Masani ai e le tu wha maunga a se isi. Ioi. Ai o le ni fo i vai tau. I te tau ao na aua ni whaangalo ina e le tangata lona soifua. Aua ni i eise langona fo i lea e whapeani a se o le ngi au ke fit. O le nei ai lava ma ato toa lo malosi o te whenga iai male mea. O na ngalo ai le iai tātou. O na o tātou puti lo tātou ola. E leo le koe ngā puki fo i le whapelepele. Awa o lo iai a afionga monia lo tātou tua i le vai sualea. Awa o lo o mai ai tātou o le o se whapelepele i lo naola. E mau maulea. A o se wha mau i lo naola. E mau. E le whaingofia whianga pa ia le tua. E te nane foi o Fetalaiga lo tātou ori o Yesu. Ai awa ona o tātou sa ili pe iai. Auange i kako whai kaua kuror kuspa ia e pe e whaale atoa le malama i onga valu rore o le urumpa pe whinga kākiringi mea. I onga e alu le kapsa i ale. Ioi. O le alu la koi ar kau mawha e le whaelunga ina se mea ai. Ia. Ua whautua ina i le nganga wha mauralo. Le ai e le ai a mo o i li wawa. Ioi. Ai na ona tu ua tua o se wha manatu a lautau au auna ma le au nanga si whanga o le tai o fau. E le ai a se isi e tu wha maunga. O nei fo i aso. Se po ai ale tangata lai titi. E tau mai e wha se furu mau no tupu lima se furu mau no tupu tau sanga o sabadia fo leongo se furu. Ai a po ia loa i le tasi lua tolu wha e wha solo ngai lunga ko i ngase ese ua maauai. E peia ora kanga fo i leo wau lia le iwa sfuru tau sanga. Ioi. Le anga ua ia i tātou i ona pōro tātou wola. Ma le neiva i tau o le soifuanga. Ua kako mingo whakasi ma le mau. Vai lusi ese. O bacteria ese ua maua i kasa o ona o so se vai panoa lama o le lalolangi. Ia, ua whaina ma oso whaiango fia i o tātou wola. Ora mai fo anga vola na te tau au na whapelepele ali tangata i e lona soifua. Tau au na o tātou whapeane i le ai. I le ai a se malosi o se isi pe au o marika nesa ia i tātou. I le whaia se whaafia ula vale o se isi pe a whaina ia o tātou tino i ni mai. Ai a whapea fo iwa o tātou iai le tūlanga le na. Tau au na o tātou whaamaoni sa ili ala e tonga whiti ai. O nisi fo i tangata e peiwa te i vai la au ma tonga whiti ngā fō mai. E wia e moni ma faufonga mai a manatu. Le anga e koe ngongofo ai si fō mai ma tau mai le se o lako me fai ma lako whapisingisi le fai le olo tangata. Ia au tātou ma faufau ane i Masani ia e vai mamai toto. Ioi. E le ai a se surfa inga e le ai fo i se toi wha fo inga o so malosi tūlanga ia. Ai, ona ua pau foi. O le mā e mae o nei tangata ua iai sosia ia o le atua. E la tau te fausia ai ia vaenga. E fe so ani e tau mauai sina malosi, sina to manga i le nei taimi. Awa e le ai a se toi whatula i mai so na malosi na
soifua mai ai i tūlanga ia. Dialysis, ele ai ele mawhai ona toi fo'i ai le mamā ato toa o lau toto. I le teimi whatoa e soifua mai e whanau mai. Ua nā o se whasoa soani mō le ni teimi. Ia e awane i whiwai. Awane i nei whapea ua i se teimi fo'i lea e alua lua si o rima ua e give up. E whamalosi i pea iai. Iai tangata o na o mialo lātou soifua na o lātou te enai e tong fitinga. O te manatua o le a o le tā ua le suafa o le a o le tā ua le fio anga e po fefo i sa loko iai leanga o le lo matua ua lewa na a fium papa au i Amerika nei. Ia a o malosi. Whafose ia o na po ia fo i te longa sengase. Ma le maula na lana fo mai. Ua te tau na whaila ua dialysis. Ia na matua i wha a fiti mai ale lo matua. O lana upo te manatua pea. E pulele kua i lo uola. Ai le mawhai o ngā ave i whawhola o koe a mai kokong. E se poko lava o se fōma. Io e talu mai le nā taimi na whai e le upo le lo matua i le fōma. Pea i le 5 ma le 1 tausanga o soifua pea. E au noa ma le wha mai no le toto. Whato a ma liu o tina matua. Io e. Se fo i le toa ma le loto tele o ma le maua o le whaatua o le lo matua i ona tel tonunga. Ma lona whaatua i le lo fo le tua. Na umi ai peo na soifua whato a ma liu. Ia ai o nai motu ngā awha ma nai fau tuanga. A le siu fonga o le tai au fau. E tu at pe iau tafa. Le anga le me moni le na. Po ai ale tangata talavou. Ele aloa ma sola e se aile ma. Ele fa pea a e masau mai lo o kangi maso. Hai sole. Ia pe te masau mai mau se e vai muri umi fa pea ke o kilo. I se le au le leo si kengi na ko pela se kau koe kiki nga kumarole se ele ai. Ele iloa ele maisi pela lo au le lei. Ele iloa ele maisi pela lo la le lei. Ele fefe le mai le whake mai o lo whakawhaka mau maso. Pe whapea mai o le kamala o le lei o siang ka alo o ia lenga mafuaionga o le toa sa moa i le semi, i le final. Ele ai ele whapea ngā upo le mai. E mauaro e le mai. O le memonia e te mai. Ai e awa o no tātou whae te le tūranga le nā. 10 minute te ai nei le tūlai ono manatua. Na tātou o Masani a stofi ma le tātou Polokalame pe o na iai pea sunga le Lei'ataua Nielsen Petersen pe a tā Lei'ataualetaua fitu. Ia e toi whawheilo i atu le pa i o le atunu o lo wha mai. Ia ma ua mai le ni au unanga. Ia pe o na ua atu le pa ai. Ia ai usi mai whawhanga. Ia whai a neo ma Fofogaina. Ia poa ko i ngā fele toi a ngā i ma Fofogaina. Ia a o musika e tātu pea mō ma Fofogaina e wha fele pea. Usi mai whawhanga. Susulu mai ma o manatua ai la usamoa le nuu o te nofo ai pe wha pe fea na ngalo atu o i lewa ai Samoa o le penina o te fia i ai o solela susulu mai ma o manatua ai la usamoa le nuu o te nofo ai e wha pe fea na ngalo atu o i lewa ai Samoa o le penina o te fia i ai
se matani e momoli atuai o alo faila Samoa matalasi Angi mai se matani e momoli atuai o alo faila Samoa matalasi Solo la poia ona paolo lona sami I la pe asuluia ele masina me fa apefea ngalo atu oea ita Samoa ole penina ole vasa pasifika Kami mai se matani Se momoli atuai O alo faila Samoa matalasi Kami mai se matani Se momoli atuai O alo faila Samoa matalasi Matsamofie, pe Afiafi, pe Vali. Lona la lele, mafolinga filanua I. Pe fea, nangalo at sipalo wingoa. Samoa, ole penina, ole masaroloa. Sematani, emomoli atuai. Oh, alo faila Samoa matalasi. Angi mai sematani, emomoli atuai. Oh, alo faila Samoa matalasi. Honey, my cemetery, in memory to I. Oh, we'll find some more Matalasi. Honey, my cemetery, in memory to I. Oh, we'll find some more Matalasi. Samoa matalasi Samoa matalasi Matangofia foi ia fatunga e pe ona outou faafoga mo tatou faalogologo mai ai ae o le ua se fulu ma le 5 minute te ainei tulai ono faafetai lava tupaʻi e tusai foʻi o tulaga uma e pe ona e fetalaiʻi ai io ia o le faafetai ai le atua ona ua manuia foʻi tulaga sai ai le fanau ai faafetai tele i le vaega uma e pe ona e faamanuia mai ai ia tenane foʻi o le faatasi mai ai o le ua amata le tausaga sa ia ana manatu o le a fou leni tausaga ma fou ai nisi mea e agaʻi ai o tatou lagona ma manatu ia suia foi numera o aso tatou te feagai ai ma me tutupu i le faitauina o aso ma taimi e fou mai ai tatou ia ona ia i leo se lagona faapena ia fou foʻi ni mea agaʻi ai o tatou lagona ma manatu ae ua le faapena la lenei vaitau
E pese I o mea tuai nei na o tātou o mai I taimi o mawai, o le ae anga I ai paulo na e se senga. E le pi fa solo I runga whainga ka. Ma le ano anoa I o vaenga e tātou te langona ai whetena inga o manatu I le taimi ma le taimi. Awai, e pi fa pena lo tātou o langa o lo whainei. Ia la amata ia la sa utala noa I nai mata upu foi. O lo ta pena mai ai mo le nei aso. I le tūlanga o lo o whengai I nei e le ngata o Samoa. Ia a o isi fo ia tu motu mai isi atu nuu e ono. O le Pasifika I saute. E pei ona o lato filifilia mai ai tamai tai la le lei. O lato fo ia tu nuu ma lato fo whenga malo. I le sailinga e fitu ai ai tātou I Samoa. Ma la tātou teine la le lei o lo iai. La tātou tau sala o le atunuu. I le atunuu o Nauru. E pei ona iai le Petersen la le sailinga o se tau sala la le lei. Ia o le Masa Pasifika. Ia wa o le manatua po le anei le ngoa la ua sui ai. Ngai pe e te ifo ila whaalongo ino o whaalongo atu o le tui tā ua o le South Pacific. Ia, ai, o le a o whaonga ina ia vaenga tuai ia ina ne ia u whaise tala e le tusai ma le tonu ai ma suinga o ingoa o lo iai le nei vai tau. Ai o lo o iai ma sia tātou tau sala. Me ta mai ta I o moe moana sa whatoa swanky. Ia ua follow up ia lama le misi ai se taimi ma ua fo ia tūlanga o lana tau mawhai. Ai o tele mai loa po le ase swinga tele o lo iai le fo I moto o le Pasifika, Nauru. Awa e pisa whali e li ai taimi o mawai le iai o se swinga tele I lea motu. Ona o le tele o le tamau a inga whale lalo langi nei na maua mai le lau I le ele o Nauru I taimi o mawai. Sa tele ai no lato sua ina o lato ele. Masa I li ai ia awai ele se atunu e lai titi le atunu. Ai e whai asi e kele akul ka mau a ingo Nauru ngai lo Samoa. O le mea moni ale na to telefo I e sua ina le tala wha solopito o mea ia pa o marama le history o e la tau te loa ina le lei le alanga oa Nauru na maua mai I le phosphate. Io e tasi ala ua o I le motu. I le teimi fo I o whioa I whaalau I loa ina o lo tātou tunu. I le aila se promotion na whai Nauru. Ai na uia e valele. Io e le vai teimi fo I o whioa I kākou I le sina ma le na fo I lisi vaasa losi. Io e pili ma le. Ko inga vaalele na o le fitu tolu fitu la lengo melaka. Ai o mai vaa nau a sole o le makwai makaukia. Io e o le teimila na ui ai o le mea moni ala. E luas fu ma fa e aso atoa o mātou Polokalame I na uru e whatali ele maanele toe o ai I le atunu una anga I e whai hele promotion. A pele tai, se pia koe wa ai se eki o kākou yaso ia, e ma fola lelei. Ai whapea, o I nāu sa
whaasingo mai ale e ia tau le motu atoa. Ia, I taimi e le malosi le elina o le wild phosphate. Ioi. Ia, maatala o le motu I mea o loo totoi. Ia, ina ua whaatama ia e le tui o le nanau I le tamau ainga. A walu alu lava va ai aku ngau a ele ai. E nga ke ia o le eise ngau. I ona leilo. O te leilo po to ia le le isi skyscraper na I tono sini Australia. Se soani mai se ono foi sini. Po to ia le isi wa le isi fale mau lunga I te tono Sydney. O le fale e pūlea ma au ninga e nouru. Ioi. Ia. Le hala o te tilo atu nei si moto no. A se le o la e kou mau nouru. O te la o mai loa la po to e whaongaina e nouru le nā ala o le tamau a inga sa o la tō maua I nā ona po. O le eli ina o le phosphate le. Ai pe lai o le vaengan se manua e ngalo I la utala. A pe la le taile I le aso le nasa o mātou malono. Ske vai e lau pae I le meo le manu. Ioi. Ai o nai tō e ngā wai e pe ia o le pekinga o le kamai aulo fo I lea I le suenga o le aulo. E whai mai tangata o le nuu mo le motu. O kamai mea I e sala lau solo I lungo o le whanga o ni oni lea. O le whanga sveit la o le ai I manu. E lau pai le mangu e pisa o. Le lau te tilo atu nei lai. I le wa o le temi mua lea I o le tala whaasol pito fo I o le moto o le Pasifika. O atu ai le tau vanga le ia I la tau. Ai toa fitu teine o le tau vanga. O le o iaise teine o Vanuatu, Solomona, I o Niue, o Kiripati. Ia, o isi atu nu una pesa ia o lantou teine tau vā I teime o mamai. Ai, I lanta tilo atu la iei, se whao Sofia langona, I le tau mawhai o sia tātou teine. Wha langolongo atu fo I la Natali I fesili o le interview. Ia, e loa I le tangata ua lamata oso, lamata pena. E voi lai le taimi o le float, ia po le whaalau I loa ina I lungo le street o Tamaitai. Ia, e ese fo ia ngā nauru ia. E le aini ta amale teu wina na ma mori ia la le leio atunu o le Pasifika I se taunu unga o le awhaai ia I le Polokalame. Ia pi e sa vali mai ana I teine. Ai teu le leio na ia latu fale le na uanga o sia. Ia, pe o fausanga na o fale whaana mua o nauru. Ma nei a fo le tapenanga o le vaenga. Ia ua malingi o loi mata. Malingi o loi mata o le mafuanga. Te mina o mata atua I le savalinga lea. Ona o le ai Yulia a mātua o le tausala o lo tātou tunu. Seli ia Fred Swanky. Malona whane tua. Le tamaitai sa misa mua misa o Pacific fo I teimi o mawai. Tamaitai ia Mary Jane McKippin Swanky. Ioi. Wansa o mātou ngā lulue whatasi uma ma si tama o Feleti ma si tamaitai ia Mary Jane. Ia I le au whaafia le atunu le usima le malo sai lalo wa inga le office o turisi. Ia na mātou ta milo ai e whaalau I lo tātou atunu I taimi fo o le mātitiva I na u whaalenga ina e lea wha. Ia ma pōpō fau o le tau whaato tonga e o le moe o le whaalau I loa ina o lo tātou atunu I le lalolangi o no tangata tā whao mai mo atu tātou atunu. Ia ua o tia le loto e o umai so se matua
le ai uli se tau mawhainga a se tama po se teine o le whanau. Ua te tilo atu, ai toi sau noa le tamaitai o Mary Jane McKibbin Swanky. I o e ai uli se ana tama wa avea matau sala o le atunu. I whaalanga maia tamaitai la le lei o le Pasifika. Ai uli atu ai la le songa e meti o Feleti kamikiki kau fusi. Talo fai. Ua malingi o le mata i le nganga ai uli o le matua. Ua tili alu lava. E se i tāpua ia whaiva o le awhawhine. Io e talo fai. Ia ua toi tilo atu ai la e se siva mai Mary Jane ma Feleti. Awa o isi ia kangaka lawi loa le matu o whawhiawhia i le meo le ono mea. Talo fai. O lo o tu maupea e ui ina ua whaasolo matu tua fo i o la soifua. Ia. Malesi vaenga mātango fie o le tāpenanga le. Ina ua tau whai la ei uma. Le sunga ya Ferretti, marona whaletua ya Mary Jane. Ia masio la halo. Ia e ua avea nei ma tau sala o lo tātua tunu. I le whaalanga mai alea. Ua la tu la e ina uma la e o le atunu ia li i matamaitai. Le songa e miti o le sunga ya Ferretti Swanky. Ia a o le malu fo i o le tamaitai ya Mary Jane. Ia masio la whawhine. Tamaitai ya moe moana. Ia e. E se le mātango fi o le tāpenanga. Ia le whai lai maa ua whai ai justu singa. E a tangata o lo follow up pe i le page le pageant. Le maa wai. Le maa wai o tau ma whainga fo i se tātu tau sala. Ia ele i umare tau wanga. Ele o lo whanga solo pea. Whanga solo pea ia tau rumanga uma o le Polokalame. Ai talo sia ia. O le ae tete ai lunga tā penanga ale tamaita i o heilani. O lo maa ua lunga ia nganga o lo tātou tunu. Tā penanga heilani grupu. Heilani pearl grupu. I oe. Ia. Ai saula ma tā penanga fo i le tamaita i a moe. Ele ai e atili ai ona whaamati ti e atu pe i lunga ma toi wha me i atu le fua sa moa i lunga le isi step. Oka. Se mana i ai. Ia taro si e le A Le Fai'oa. O le tamaita i a moe moana sa whatoa Swanky. Ia ina ia le toa o le loto. Ia le toa malie. Ma le whatuatua i le atua. E manu i ai taurumanga o le tausinionga i vaenga o lo totoe. Ina ia manuia lana tau mwhai. Ia. Mō le au tāpua i fo ia la tātua tunu i vai panoa ese o le lalulangi. Ia tātou tāpua i ma le fifi le mū. Tātou tāpua i ma tu i le muri papanga i le nganga tāpua i whasamua moni. Ia tāpua i lava i le loto. Ma le whaololo ma au o le mauli. Ina ia alofangia e le atua. Le tau mawhai le awhawhine o Samoa o loo. Whaaleleina le tanga vai mo le fua e pele i loto so Samoa i tau wanga a le Pasifika o loo whenga i nei. I oe, tātou tāpo ia. Ia, o a fo i tūlanga o loo mo mia wae e pe o le isi lea vaenga mo mia o le o tau wanga te tele whapea o le pālota atu i whafo. Ina ia alofangia sia tātou tausala. Ia, o ai lava e mawhai o na pālota. Ia uangi ngalo. A me lau lango i sia tātou tamaitai. Ia ma ia
nei le manuia o tāpo inga alu tātou tunu. E ui ai na o loo la pela pea i ngei mea o loo kukupu. Ia, ai alofangia e le tua. Alofangia e le tua. E peisa i o lea e whaonga e nisi o lo tātou tunu u le upu le o le taulu. Le upu le o le taulu i me whapengei. I me whapea. E pe o na whaalongolongo atua i nisi fo i o au nanga whawhasalalau. Karo se ia kaulu ngei ia ai tō se manuia i. Ia, e le ia ese a ia tā penanga fo i ma langona o tangata. Ia ai o tele whaungaina. Io e fo i o tadi tonunga i mafua anga upu. Ai tātou whaonga ia pe ia e le whaatonuina lau finangalo. Ia ai o la yo vai vainga. Ia upo le tātou tunu e whitau ima tūlanga o vaenga ia. Ina ia alofangia le tua le tāpo inga alu tātou tunu. Ina ia tāpta pua i whaatamali i. Ia ma tu i pēr le muri pupanga. Pō le whala, hula le muri la. Ina ia tau manuia, tau rumanga le a fine o Samoa. Awa se ai o le tapo inga Samoa o lo whenga iai. Tati e ia nisi vevesi ma nisi whatu ulu o lo iai. Ia ai alofangia, le alo whaiva o lo tātou atunu o lo whenga i ma le a fine o Samoa e tau avea le ngō o lo tātou tunu. Whaalelea ia i lau whanua o lo tātou tunu. Ia whawhita au le nofo ai pē ina. Ia avela tātou whaatuatuanga. E ala i le tāpo inga mau. I au tau mauli mau tau whenangalo. Ia ina ia e manuia. Ia whaiva fo i o moe. Swanky o lo o tau wasaina sei tūlanga si tia. O lo tātou tunu e ala i Lei'ataualetaua. Awa ane memonia. O le matua i te lea o le sao fo i o heilani. Pearl grupu. E le whaalau i loa ina o lo tātua tunu. E le ngata o Asia. Ia ao nisi fo i o tūlangi o le lalolangi. O le matua i te lea o le tāla i atu. Le fo i alo o le atunu heilani. E pe ona avea i masui o lo tātua tunu o whaalangi o le Miss Clopol Samoa. I le tauwanga le Miss Clopol e pe ona ua mai anei. A le mea monia. E leai na ua uma le Vietnam o le Thailand. Ai e malisi teine nasa tolu ai teine o atunu o Asia na ilunga o le top 5. Ina ua o latu tau whai maua umatūlanga i lalo ifo. A mata mai the 4th runner up, 3rd runner up, 2nd runner up. To toi lo na le to lua. Au tu e mai moa ma whaafonga le le kiripi le nai le temi o le last scene on stage i le tauwanga lea. O ina tātou te mauai le ina ave umare lango le a tangata Asia sai tu tonu o le whale lea i a Samoa. Mana tua foi. E pi e whaatoso lo loa le lafongo upua an MC le nā taimi. Ioi. Ina ua ona amai i luma le to lua lea. Ona whapea mai lo le MC o le a matalana lauina mai o le unga o le tauwanga i le to lua lea. I le Miss Clopol. I le new Miss Clopol o la whapaleina i le temile nā o le tauwanga.
Saulo malana whaamatalanga. Our new Miss Global 2024 is a kako whaalonga ko te mea kangaka. O ai lau whaafonga iei. O lau whaalonga. Le whee mea kangaka. Samoa. Le nana mafua ai ona te ia woso mai le kala le MC. Hu? Eoi. Ia ona toi nona foi lea. Ini nai se koni. Whako aka umai i lo lea. O lea tunu ua malo. O Puerto Rico. O whea foi le kingi le ngā. Eoi. A o la ula nā whaalongo. Na ala langa atu tangata. Samoa. Ona au whaitawina lewa pe iau langona. Ngā misi loa i al koru lea Asia. Lango mai loa le tūlangi leo Asia ngā i le tūlangi o le Pasifika. O ai la le tamaita o le Pasifika sai lunga i le temila. Ua nā o le tausala Samoa. Televise mata vao le mafa le itu cos 1/3 o sainga o koko Samoa sainga. Ia. Langa fo i la televise le isi sainga sa. Ele isi mis sainga sa i. O kenge la le lei uma sainga la le la komirikeri. Ia. Ai whaafetai. Masalo le nae o lo wanganga. Ua e pia o e maua uma ia kako. Po ngā whia o Asia e sa uarika ngaka. O sainga harea kongo e ka. Ai whaafetai televise tu sai o lo whina ngalo e pe on whaalia e moni le lei. Songi tali se whaamone mole lava. Pe ngā o kenge mai Samoa se sifo ngai alu e iei se teine Samoa sai o alu please. Ioi. O lo o iai le tamaitai Amerika Samoa. O lo o iai i le tauwanga lea. Amerika Samoa, Samoa, o Palau, o Tonga, Marshall Island, o Papua New Guinea. Ia. E nā lae e iei nei la le leile nā o lo tātou o le mai loa le lei po ai le suafa fwoi o le tausala tātou Amerika Samoa o lo iai. Ai pe o tūlanga nai la tamata atu. Tu o ia ta pena ngā moe moana ia. Tu o ia ta pena e le mauti noa, le ato toa, pe le lama ta pena, le o le motua i ta pena, le ia moe la kou ia, i ona whaiva o lo whenga iai. Ai pe ino o tia lo uloto, ona o le spili whaamatua sa tau ame Ferretti ma Mary Jane isi ala tama. Whaatasi ai la, manai o tātou tangata o lo o i nā i le nā tunu o nauru. Ia mara mis nauru. Ia. Ioe. Le amainga fo i la o le Miss American Samoa. O le loko wha Samoa lea. A tau tanga i ai e sa wali fifi le muuma tangata o isi atunu. Ai ngā o Samoa i sole. Momo e a koe lisi pikola warkere, momo e mai lisi pikola warkere. Ioe. Luma, kua. Alu solo ele e yuli. Tiuri tau anu. Ia. Nā lea. O le whaangai e tia wha Samoa le nā. E ave pia e so se mea lava e a ngai e se Samoa a i o lo i tūlanga whapea. E le ai le to ia se malu ia e mauai. Ia o whaari mai fo i lan sa balinga ia ilana ia fo i sau noa ngai ai uri ia le pa ia fo i o le au malanga ma e fo i o lo o lantou o le komiti whaafoia Amerika Samoa o lo o lantou a vea le tau sala a le nā fo i tū o le tunu so le se e makaukia
e wa ke ina uruma sole o kanga ngipi o nganga ya ona paua ole me monia e kai pia o kala fo ia pauloma ma pana pitono for pui e makere i nguinga e kau fa penga se kala pe ayeni manatu fa pena o una urupe sole o usa mo ia pe felele ia pe onga i tu langa ole ai yuli e tapisa ele ko ia kia pe va pe o ioi o mana tuai te mi fo sa anga ia i tonga a o whiangai matulanga wha pe ai le vaenga e promoting alo tātua tino ia o tonga la o tele iwa aia i se haol pito i te le i to tono Samoa i to tuila e wha pe na fo ila i upolu masawi e ui aina te le haola ale tupulanga tala vaua le e whakasa o lo i songi murinu. Le ai o tele iwa aia i se e la i titi mamao le haola nā le whakasa i whale whai i sau ni ngā tonga. O le ke leo ngi haola. Whai o le umi a o le lau te tele. O le lau te tele la lea e mafua. Ona e whaaitua la lua tangata. E whai le leia lai ngā ngofoa pe a whaatumuria le maota se haola o lo whai ai. Ai awa noa la le o ngā tutonu. E le ai se la sia. O le mafuanga. Le anga e whai le lei mai a le whata hono fuanga le ai ngā tupu i tua. Ai ai la se kanga kakonga e la sia lumai i. Na luatu atu ifo le lei. Ko a koe lisi piko. A sau foi mai lesi pita to fialu le pito na inga nga sau aku i foi o le mela i le ka ko ai nga kupu po le kupu po ai lava a nga i le men no fo o ma fo anga na le no fa te tele lau ki kele fali o tanga te tonga i la tu hall so ai wa ma fo na uta o le me nga o ayudia le au sa me kolosia de vale le ai ma singa ifo oi o oro ke me vai fa fiang pe kopu pea pa wana me o le usua la ko o so fa si vai lua fa so al fa ngo so lo le ayu del sa mona ko ye na mato fo ide sa mato ho ta lo mato no foi ma ko ko na ona po ta ilo po o to yai ni si fa ditan malo i no kwa no fa ai lua fa ditan malo sa yai o le whatan malo tele ale na e ta ua o le International Dateline i tonga. Ia, ma le whatan malo le na e ta ua le Royal. Ia. Ka ilo inge yung popo ko yengi si whatan malo. A o le luale na i nuko lo whai tonga. Ia nga mako ure. A whapea o le nei malanga ua atu no nofo le Royal ua le eisa wano i le International Dateline. Ia, nga mako ure ngofo. Ia, peo ako fo fe kau i ma le maua o se ngofo anga. Ia, mako koe le. A o le awari i fo ila ai e ayuri. Se pe e fai fua whapenga ia mea. Ka ke whiu ai fai e so le. Se walawa se koros se kasi pe lu. Ia mea kam sori. Ile uminga la mua ku lesi ia. Me foi ia ka ko fa ayudi. Ia a oso lesi ayudi lesi peko ia. Sau lesi ayudi fa penga. Pe o ta o ia vaenga. Ia ono anganga ta pua ila vai le tau mo fai se tatu tau sala o lo fenga nei ia tau tona ia tatu tapo inga Samoa ele ana wina lau tau to fa tupu ma lau tau tapo inga fa do pot. Ia ai tau tuna a kapa mai ro mor parok. Ia, pe au no tatu palota isia tatu tamai tai i le Miss Global na umatu nei. Ia, ea, kau whaunga whapenga ia. Ia tatu tapo inga tatu Miss Samoa o lo iei nei.
I le suenga o se la le o le Pasifika. Ia, whawhewloa ia tu ia Setu pua o lo mai mua mai Navy Base Berhapa, malo. Televise matavao, whatalofa atu. Iwa pe foi siri vale pasesa, talofa lava. Tupa iwa iringi ta vita soa tongi, malo so i fua manuia. Ia i whape fo i na whawhewloa ia tu ia Larry Bass. O lo whatasi mai si a mani to filau, a me lia whaamuana. Ia, ai usi mani whawhang. O le ua toi au nai minuti tari fitu. Ma futa mali tātou malo. Ia ka kulisi pese le mo lautou fita whawhangwhang. Pula malo si mai fo I le fetua le aniva o au ngā solo ia e makua toa sau malu whaola totonga le tangata o la masalo salo Vela o le toto o le mawhai ai o na ngalo E tali masani o ia I se aso ua whaato sinai o lo manao Ma whau whaunga wa whelanu lanu a imo le tamai tahi Whaanau nonga o le ma whau whau Whaoloto tele ona o le taimi nei mai mau Nei e whisilingia o so whamaoni Nā o le taimi e ilo o le mea moni Tāo whai le tangata o la masalo salo Vela o le toto o le mawhai ai o na ngalo E tali masani o ia I se aso ua whaato sinai o lo manao Ma whau whaunga wa whelanu lanu a imo le tamai tahi Tangata la masalo salo Vela o le toto o le mawhai ai o na ngalo E tali masani o ia I se aso ua whaato sinai o lo manao Ma whau whaunga wa whelanu lanu a imo le tamai tahi Tangata o la masalo salo Vela o le toto o le mawhai ai o na ngalo E tali masani o ia I se aso ua whaato sinai o lo manao Ma whau whaunga wa whelanu lanu a imo le tamai tahi O le ua toi 1 minuti ona tā leo le tūlai fitu. Pea ona whonga nātua tā le tūlai fitu ia mafuta mai fōi ma o maila tātou wō Masani o Polokalame le siuwhonga le tai fōi a stofi te tasi ia le sunga ia Lei'ataua Nielsen Petersen. Ai pea ona anga ia tu se folosanga a matala tātou Polokalame I le ni aso. I le
anoa I o le whaatupula ia o le nenefu o lo iai o tātou tangata I nei aso ona o le onga o mata upu o lo o whepisa ina mai ai lo tātou tunu I Samoa. Ia, whaatasi ai la male mata upu le ile na amatai nā tua sa utatala noa. I le A Le Fai'oa o le la le lei o lo tātou tunu le tau sala o lo tātou tunu I tau wanga o le sa ilia o se tau sala o le Pasifika I le nei fo I piliota wha le tau sala o le Pasifika I le ni vai tau. Luafe ma le wha, luafe ma le lima. E oe. Ia e tātou fo I mai lai I mata upu o lo o whapena o na tū mau pe o mani temi pe o na tautala I le temi o mamae sa wha I lava o le a ia se suinga I le nei taimi. Ia. A le ae mata watu pe e a tili eo na vevela ia. Le a ngai I lunga le fua o mata upu tū ngai I lo tātou tunu. Le angala e pe e a mata watu I le nei taimi. O whaalawelawe tū ngā male mātu ia ua au tausa ngā talo na uma o na tupu. E pe e fōringa mai na fuli ai o tātou tua ua le mana tua. Sole, ua ke ia ua toe ali mai. Sa tau wha ila mai na ua pisa iai nisi fo I o le atunu. Tai pe o le pisa a le sunga ia tapuloa, le fionga ia tapuloa. O te tā ua pēa le sua whamatai o le li I leanga ua umaona tō iai mea sina ainga. E ui ainga kako kirikilo aku e pe o se tangata fo I lea e le o iai se tofi matai. I ona winga ma naanga e whaalia. Leri I o king fai popo e pe ona lausi na fiai. Ia tatia ia. Ona winga ma, ona manatu e pe I whaale I longa ai. E whaale anu ai. I tofi alona aingo. Ia e, o te whaaro aro pe iai. O ta ua lona suafa matai. Io, na fionga ia tapuloa. Ma lele king fai popo. Pe ia lana tau pisa mai king fai popo I le a matanga lava o lona toi tau mawhai e la langa mai lunga le mata upu I se tasi fe o minista o kapineta o le whainga malo I te me o mamai. Pe ia o le paia inga sfurfaha ea. Ina ne I se sela o whai tau. Wha more Suasua ni mai se tasi fo I le tātou Polokalame. Ia pe ia le iano tele iai. Langona o tangata. Ai e pei o toi a ngā iei manatu. Ona o te ia o toi la langa mai runga. A o le fesili. O aina toi la langa ina I runga. E pisa I le tunu I le whaasolongo fi whaalinga o manatu I lungo fetusia inga I lungo o Facebook o no mata upo ngongolo. Ia ai e ngata ia ina. E pi whaale lunga fo. Ai o se whaala wale te I o le loto. Ina o toi ngana mai I lava. Le tai o le tuangai. O loo pisia fo I malau manu ia lona sua fai tua o mea nei. Leanga mana tua Samoa. Na mua au mai I lunga e o la pi.
I le nā vai tau pea ua whā i le 5 tausanga taluai, na mai i runga le tosi. O tosi la fia oma. Ia mātangia mai eila. E pe pisa ina mai. O le tosi na tosia e tuila e pasa i lele. Maria na ngoi. E ave le taimi o loo i tutonu pea o le whare pui pui a o soi fua. Na ia foi tamari i o le atunu. Si la fia oma. Ia, e pea ona ufai atu. E le ngatala i le toi la langa mai lunga o la pinga mafu ai o ngā pisa king fai popo. E pea e le i longa ona ngā i tele i ai manatu malangona. E o fo i lai i le mau mata upua o lo o Fetosoa ina pa utolo a loi nei vai ane re whaafonga anga Samoa. E maua mai ai manatu nisi o le atunu e alai latou comments na vani ini mata upu whaatal noina. E tā uai la le maliu o le minsta i teime umamai. E whaapena se langona. Na whaitawa iai. Pas. Ai ina ua toe ngana mai ai le kamanoa rea. I taime o whena whalafua inga o le whono o le pāre mene na se i whato a mamai atu nei. Ua peia ua koe a ngā i ei manatu malangona i le nei taimi. Ma le whesiri la, ai se ala ba ua ke ia ua koe o a i le mea. E oe. Ai ona o le whepasia inga fo i mo le whaaringa o manatu ma whina ngalo a whai pole o le pāle mene i le taimi na whaataltala noa ina ai le tala whaao popo o le tupe lua whelua tolu lua whelua wha. Ia nā oi fo i leo manatu fo i o sui a whai pole na tūtū rai ma a veo la tu langona a ngā i tūlanga e peo na whata oto mai le tala wha popo o le tupe. Ia mata ua i fo i la ngā ruenga mata ngā ruenga o lo i lalo o va i ngā minsta o ka peneta. Ia nā o mai fo i le i le vaenga leo fisota inga. Nā lai tā uai ia vaenga ese peo na iai le ke ia wangi mo wha fo se il sa mo tau. Ai wha au fiatu o ai vaenga tūlanga e peo na tau mawhai e wha le lei ai fisota inga e alai i leo penga te whailangi le internet. I lo tātou tunu. Se ia o mai ala i vaenga fō o lo i ai peo o Vodafone ma le tukti sao. Ia. A ua te ia ua mau tua tele. Lea ngā ia le tamalua lea e tai nei le vaenga te te lea. Le vaenga o lo anga ia le malo. Ia mao oa ina ia toi tā uai le maliu o le minsta. Le na wha upu mai whapea. Na maliu ai lana minsta. Ioi. Ia. Ale mea monia. O ta whiua e tau fuafua atu. Le ave se ino le Samoa tau. Saulama, no whapea ne alea. Le e ale mafo anga o mea umba. A wā o le mea monia. I lo ua langona. Nā oa. A whapea o ia lea, o au le lapea lo ingoa ini tūlanga whapea. No mawhawhau le nisi manatu e whamanino ai se mau o lo unofo mau i se mea o lo o iloa. Nā mafu ai o na le toi whaongaina lea mata ngā ruenga. A vesea le vaenga na tau mwhai ia le lei awa, ina ia le lei a tilipea ia vāo so tainga. Ai te ia wato e mā tele whapea ia le hanga i kua mangaku.
na ulango no lole a ele ai e moni ale upu ua vale al kamalo o le tangata ta mai tele mi milo ma fofonga ma manatu o le tangata e matua i ato toa le tamao a inga o le ele leo lana polo kiki e wha lafi ni mea e fiangi ma ngiango angoai ma ngiango angoai ma ngisi ango angoai ua loa na tatao i lalo o le au porapola pe salu i lalo o le kapeka wha au fiofia tele manuana e le kasi fo se anga onga e tapo triple anga onga i le mea e le tele o me fa au fiufi ona o le anta mai fa por kiki e le lea mo le uli patoi sa ngofo mo ka maro le ai sia la vai le temi wa ke ia wa kau furi ngi singa kau va vala mai o le patoi lea o le uli ai nganga mai lo inga ua se kule ya ila le kau faunga o le mea nga avese ai na sa mo taula ya den ki ia le wanganga mai maka ua ile maliu o langa miska tolu minute te ai nei le tula fitu ia ai lautou fita fa fonga ma le mai moanga sa moa ile ni vaenga o le tatou maftanga i Polokalame ale au nanga si fonga le tai fou ia alo mai lautou fita fa fonga o le o tau no mai le tatou wo Masani ia stofi te tasi le sunga ia Lei'ataua Manufui Nielsen Petersen ia tapoi mai fa ari male fa tamari finangalo pe finangalo iai ia ai o ta alo kamai sa vidi lo la foreo fa talofa fa felo ia tulenga fa lo Lei'ataua ma lor so fo muia alore pale fo i fita sa fenga iai mai le amtanga o le vaiaso ia se ia o mai le iaso talofa ma lor so fo muia se fo manguia so fo inga ma le fa kongor ka korikio sunga ya kulepa ia ai ai ma se fo le fa fonga al ka ko ku oro fainga fa kasimaringei ku la le aso yon ku lang fa lupe kupu mai le ku oro fainga ku fa kasiai ma ro se fo mo ma langi ma so fo inga da wanga ngai aso malo fa ftai na o fa matalaina i le paia o le fa fonga anga le tunu u Lei'ataua tūlanga o le tau i lo mātou i tūlangi nei i le nei vai aso kolunga i aso nga se ima vai aku ngei e pia o koe sama mako oi oi na o na i tūla o le tai au e malulu ai i fa solo i na o le a pōfo o la ngona le malulu a le aso atoa le vela oi ma ai o mea e fa te ia ai mātou ana pō e le kars furulua e pa uki munga ai le ai a masina o tawa ai ana nafi le tau afiafi o fa auri e pe e timu sau lava ki munga nga po kwa ka kafe a vai ngai a mako LA e o i lungo freeway ma mga ala te tafe vai ia a ki fa tau tau le savili ko a kau koa mai ar se furukasi be vela mai le la fa solo mai le uli le tasi e toa nei ai ngoko le la o be vela fo o winga nga or kawia mako le nei vai aso Lei'ataua ia e pola se karo le vela ia o kou ka le vai foi o alo mai ia lau au porpola masalo o le vailo inga nga le kau ngusila nga o kia o kou ai ri o ke me kau ai o nga kou vela o mako ngi o lo mongia la per kau nga so le me o mai le si kimu ai au foi ang paolo la ia ai se kau le mo mako ai me se la bo le me fa lo le ma le la funga le malo si o le vela lufu kolu fa lufu lima o se ngumela nga ma ai ke le mo mako
ia ai ua o lava inga kako ulo lava climate change ia le lava ua whanga solo ia mea o lo popole ele lalolangi kai o malo ia a whainga po ia ma whailoa ia o fofogia o mea o whainga o mea sa whaia sisiriese o le siku o mea nga whaia parangi ma marikele o nga sa wa ku lalangi ma whainga i kau ia ris foi ku ia kako sisilai fofanga sisiriese ma kako karo o monguia whainga i mea pa whainga kau mo le malo ia e manatu Lei'ataualetaua ta wha ngā soloia tam ta upu leanga e pe e wha ata la fonga e a mafofolo loto atu e se pe ngā loka aka i me kupu mai aka ko e te sumai nei Lei'ataua wa ngai la utala noa ile te ia o toe a ngai mafofongo tangata e ile menga kupu i paia inga o mawai le sa tangata waleina i se minsta o whainga malo Samoa ai pe ona matau atu e mo yang kau pisa e king fai popo mangesi kai mi o mawai e o fo ila le sawa o la pi le no na whaalia mai le tusi fo ile a atono le naite mana tua Lei'ataua e pi kau le mamafa tele manatu o tangata ai pe ona mea le wa koe pisa mai ai i le temile nei ma pe uto e tau a nga i mangako ia onga o lea sa masolo mia nga kai me o la pi ma nga i le fasa seri o kin fai popo ne a wai e koe la langa mai le kai me o le fonga o le parlimeni ina ua tau talangia le ave senga o Samoa Tau ia ma le fisuia inga o le vaenga ma le vaenga i le wha lau le leia o fisota inga whaona po nei le tātua tunu. Nā tau mātau iai a ne au fo i langona ina ua e whaafafonga atu i tau o manga o le fono ua ke ia ua o iai mangako o kuireipa. Ia, o se mka upu wa le ua patupu yaku ia le mai ma king fai popo ma kawalai ma ngā vaenga. Ai li iai lewa susu e ngā le kusi lea sa whaalau loa. Mo i re. O le mele le misi le whamsingonga ia o ke le lopolame ngā reinga le ingi forensic o le fwete le whai o ngā sairi le kuskusi lea po se ao kuirepa kusi ai po o se mea se nga fai sesi wa fa nga fai mea nga e fai ngu fafo e mo kwa ye lava ka fapiko lava e fai nga la ko suenga ma mo ko ye kuskusi le po yanga po se me pero ele yo la ke di vai la wo su nga fa singonga kusi le ya me se fai ngi me sa ka ko kangope ya le ko langa e fai ngi ku le pa wa ore mea fai ka ko foi ku langa le o mga fai unga fa singonga ai ka ko ko le ia winga fa por kikir ko inga o loko e langa mele ka wanga ia e be sel mele ku pur kai mingai ya me se lava mele ku pu yanga ia a lo langa mai ku le pa menga wa fenka ko e se e fenka ko e se fam singonga fenka fo ko e langa se ai se no se million ia nga ke langa ngam ka upule mo ko e fa fo i mai le am ka ngam kwa so su e fo ka fa lenga fai ar ka mingai e mo kwa le ma sa mo e inku pe fa ko e langa ka upule le la wanga i ku le pa e anga e ma fo ka ka upule ai kia il mele e mo kwa fa inga ya yer kai mingi Manea a tonu na misi o manatu tūlanga lea na wae wha manino mai le ataua i lau mātau i mena tupu tono lewa o lo wha awau pe e rika māluane o na winga ata mai wha porkiki e le lea e wha se ina ai le mātaua ma ia whina ngalo tangata nei taimi e tusa o le wha whitauli le tupu mai le taimi le nei ia a tono e moni fo ia au ai iai la le me o lo a ngai fo iai o langona Lei'ataua si a mai fo iai sau se tō whae lau sunga e tēnane fo i o le wha whongwhonga na tunu
o le tali mai o le minsta le fionga ia toi lupe pau muri nuku on semo e peo inale e te ia fo le whaalongo ina ua au le manatu tuila epa i le kulanga fo le ole o upu ia e masani na ia la lafo i tono le maotafono o le wha mawai o le vaenga o lo tau wha pula pula atu Lei'ataua ma le whaafonganga fo le atunu ona pe fōringa mai e yeise mea o lo popole i le minsta e le ngata o taimi o mawai au taimi le nei o la sau tau mātau atu i saunoanga langa e fo isi kaimi pe i kau le makala le mai e fo ia i saunoanga a le whiongan minsta ai pe o tūranga na i le mātau atu i ai o mea whapengei a popole se minska so se minska lava e kaunga popole wa nga la ko lava o la ko lo mea uma nge kupu ma mengi ka ke pisai e le loko o ngai mea uma lava i lo lava e minska me ngai mai la ka lo ya la ko a faila e popole se minska sala popole langa le e le sau fa fure ke lo mea le fo ka ka ngwa ke lo mea le lava e le ka wo fa ngi wa le pora ka ngwa me o mea ngā lea kere ngā fifi, lea lai kau mapunga mai ei sa wanga miskale, kere mea, i ka kere, a ka aongi kako kalangoa, ia, wanga ngā sa, a lea lawa ko aku le kaimi i miska, mai la ko olo sila fia ngei mea. E ka kau anga wha isi fuanga mangi whainga, inga ia, aua ngai koe kupu ma aua ngai koe ime whapengei, e ongo whapole ai whika ngalo miska, o le kau koe kongo le malo, ai pole pe whewheles. Ai me se ala ko inga le, walanga o ia le ngā ua o manga mea mai, ngā kisida fia mea uma mai, e koe kiki a pa ile limo ko inga le, i ka uma whai pule uma o le parmengi, ai me se le ngā whasu ma le fiku ia whai pule la loi. Ia, o le pole ngā. Mana tua fo i Lei'ataua. O le isi lea si i au na tule epa. Wha makai leo le vai kai mikongua lea a o ma le teimi lena tupu i le tangata vare ino le minsta o ngā ruenga. A o si i o waia ia koi rupe i le mtanga ruenga leo. Nā ka ko ka whiloa le history o ko inga lea. E a fia lo sa mi o kongo kuri ka ngaka. Ka ko whaka ka inga ngā, ko te whaka inga pāri, sko inga o skama fo o pāri i le si ka ngaka, e renga kai ngā o isi. E mwhai ka ko om kilo me, nganga le ua, ia, su ali mongi le si. E le ua lo le mi o kongo, o le kali fili mua aru kuri. Inga ia wangi mwhai koe kau kala i kongo, o le malo, ma aipe ai mei pisa kua. Sa lava ele kapengeka le marosi ko ki ama ka met fam singonga par menge ko ki a uma kapengeka le marosi ese mala ma melo ka ko kaminge le lava ka foi le maro e vai ia pulenga marosi ale a fainga malo inga ia palengi la mi ko le foi na fa ke is going off a wo le sai le PC ia e pe e ave e la ngona o le tamaloa o na ele ngata o le ua fai pule ko e ming ska le isi nga ia kuria ia le fo o toi file le fai ngā malo le nei le isi fo isi o ngon kuria ia e kai ia le ia se mea fo i o lo ngau longa loko ona le ua ka lepe le fai ngā malo fo pe on tūla i mai ei fo o e vemba pule o le o sa mo e wei sa ia pe o langa ia e moni ai ia lau sau noanga Lei'ataua a tilo ia e moni ai fo e ia vaenga ele yo ia le saili ma le loloto o le fai mea tonu a o tātou matanga ruenga peila o whaam sinonga le tusi le anua le ka karangoa ngai ia te nane foi o tūlanga ia pe o na whaapopole ina ai e o lo ta ia le tātou whainga maro le temile nei ona o le aka mai o kuila e pai anga por kiki leanga i o lo whai nei ia
ai se to mai e so fina ngalo tulanga le ana ta me foi le si kam kaupu ia pe ngo fa ya ko kai mi ngei o le wala langa la ku le pa me malo losi ia e abe ese le mele o ku kai mi ngei mo le kongo fongo le foi nga fa ku le la fo foi e foi nga e o lo mala o li foi nga ia se fa mangi ngo la sa ngo nga fa so e sia sa o le kongo kapi ia kas foi nga me so se me la ka ki aku o ka kere ka ke fiaka era mo aka o le pokor ko inga le e mi milo me ke longa lai mo le mai la uli ma fia me ma olo ma le ki ngu ponga mi skar ke ba ko mo le mai a mi milo ku le pa ye fa ya ai o mi milo ku le pa inga ye fa ka ko inga ye support se le japipi ya ma fa ka ko ma la ko fonga la ku fa ba lu wa ma nga ye fa longo ai le mo ya o ai le sa ya o kulanga nga e ka ko mo ku e ka fa pengi inga ya wongi o ka ko o ka ko ese male me mo ilai ku ai ka ko pipi pe e kusala ma me yo so kula fongo ko mo ka me fa penga o ka ko ese menga nanga menga le ka pe kula e pa e ka e fi ngalo la ko ai kia i menga o le wa te le lo sa matau ia ia te au o fasi umi Lei'ataua ka lua o ngau ka ko ta lia pe le ungo le apilia si fong fitalai fa matau le aso fin ngalu ia iwa ai wale kau loa i ke min ngai ngo fai se fai unga mau tuat fong fitalai ina o talinga se tali mer fam sinonga i lona sulu fai atu e ala ile fam sinonga pito i mau lunga le tunu ila fa ngo ko le sanga ngal fo kalai mal palmia ke masalo se me la fo e mo kwa fiula ko lim ka pule malo ki ngai fo yo la ko fingalo ai lo ave la vel fa lo fam sinonga inga ia kali mai o le kula fo mo ko ma o palmenge fa kula fo mai fo kula fo palmenge la vai ke masalo a fa ngeli me ngar kai mingi o le o malanga lo le lungo al fa ba ila o kuma rosia o fam singonga ba palmenge ke masalo me ngar le pole ele fo kalai male mal palmia awonge kula mer ke nga inga le ba fam singonga ba a mai per fa unga fa kusa pe ale umi o lo kali per fo kalai ele ave se wa e kuskusinga ngo fa longo fa mai wa mai kali ele kalia ale fa ali maringi ngo la ba le fo kalai o lo kali pe o lo kali pe le foinga fai lo foi le palmia ia ongo sai mo kali pe po la po fe fa ele ilo ilonga al fam singonga le fa ele fam singonga o ia o ke si ma ave fa unga nge ia mo le so nge la pa ka por meu fa unga fa ngo se o fa nganga fa se me ia ka ko kali pe po vai lo inga le fam singonga po vai lo inga ia manga ko keisi la keisi nga mai po manga mi ngi si fa manginga o ia for kwai nga fa ia ko le bang fa le la ko el le lo ma singa pe ka ngo mo fa ngi ka ka ia ngo mo la ba si le nga fong kalai o le la ba ka o ke msa ka ngo fa le unga nga pe le a fa le a fa le ia ke longa la ka ko vai wo fa nga le fa nga ia kula fongo mo ku mo pan me wai le kala fe ngai o le mo le kala fe ngai me ka ki lo ki ai ku ma ki la fo ku ma ki la fo ka i mo so sa ngo ala mai mo la ngi si ko ngo la fa sa mo ala fa pala onga la mai ka mo po a me ale a so kula fongo le sa ngo ko ngol pan me ole vai nga mal makanga le o isa mo olai o vai nga lai ki olai fi fa longo le ku po a kala ia ai fa longo vai o me ma no si ale e fa so kula fongo le ko mo Ioi. Ele o iese ele iese manatu o loto maulalo o ka malo i tūlanga na.
e akili ai o fa o popo inga o nga winga fa ma o lunga e maota o le tunu o le tūlanga le tau i o manatu tuilepa Lei'ataua pe fa mata ua sila fia e tuila e pale iunga fua i le sau e aki le inga o le asau tau le ai o ke le o e pape o e kule pa se iunga o le makanganga al whamsingonga pe ali ki kua o e kule pa le iunga le i whaalaua le iunga e pe ia nga e o manatu ia onga o kuskusinga fo ia o la pi ia ai mau le taimi e mai i nei manatu mo meo lupe tupola ia ina nei whaase nai o tātou langona ia e mise fo il whaafonga anga le tunu ai nga o vaenga nai e kau katkari e pe ka ko kawa i runga Facebook ia ai ato me yani ngai mea ola pi kaunga ave ka ko katkongu ia a o nisi atulanga leanga o tala no whaalongo iai la avak pe ia e whaapea o kai meo aso fia ai sa mawai e nisi o lea tunu ai misi o kako supporters ia se whailoa inga al kamaloa lea ma al whaamasingo sili ia masa mau i le lawa o sa mau i makauku ia na whapena inga ngi ke vo ufa ngolongo mai le vaenga la mori ka ua ai langa o le tatire le te mea la vai ai o lo ke fa soa kwa u ye kusinga sai lungo le Facebook ia ai ngai mangai al whaasoa o ke le whaomeo ke whai kau ia o la pi o ngi mangaku le kele e whaakupu mangaku ia e fole ke le whaomeo ka kongo e kala whengai ma make sense ia ai e le kawhia le whai ki whakasi o kule epa ma whamsingo sili ma sa mau po ai lava ia ai o le leanga foro ke mingi awa ia loa ua o whakasi ngisi whapenga ia o nga kupuleo masa salonga ia ai ka kono lei o sa moa ko ke ama sa inka ka ia o lako fo inge dis kemi ia ka ke ka walo alo me o felo i ka foi le ka ke ia ko felo ia inga ia ke o mo ia ka pape ma ia vai ia ka wa sa ka ngo mai ia le pu mai ia ka pe fo mele mo ska mo iti ia ka mo ia alo me papenga wa ia ka ngo ka ko penga o ka ngo le sa wa ia ke le ka ngo fo me e ku e fa ngai ka mi fo aka ma fa ngai fisi pa ka ia ai ka ku se nga be nga pe au fo nga mo se felo inga fo mala ko le ka ke pu nga vai ke lo kai mi ma fa e ka ko ka malo ia mai se mta po ina le ataua manga yar ka fe la foi o ngeile makari fo ngeile sa fa ele le fam singonga fo le ali o ma ile police tribunal ia por fam singonga leo le fa ka selo ia leo ma no ia fo ia ali o i le mainga umala mo li mau lewa le sa polo inga fo le a mai mo le dise mo mau leo ia mai mo dise mo mau lio ia se ba ia le fam singonga la le ia ma fa ele se fa unga fo sa ele ai se fai unga mauku wa mai nga paule me le ke ringa le le o manga fai ya sa longo mai skemi ya o fai lom fo le po ni si fo sa ka fia mo singa kala mo ka ke di fese ka wa ya ai o lo fa maru lu mai se kaimi ya msalo la mo wa fo nga ka ko le kio ya se fa si silanga fo ya le fionga ya lio ya merkulanga wa ya le fa singonga ya so o le foinga le ni mai le so ia o fai lor ko singa leo e le aingi faila le loa in ka pule akwa mama ka le ka kalonga la va sai faila ia wa le lo faila po feo o le won kia ia o feo o iai ia le fai lor ko singa ngai e le aingi faila le lo no winga folinga mai e le aingi faila lo ngala e le aingi faila le loa ai le loa le ke fongia a fongia sam le nga ku leo
ele o ka wana mea ngai pe fōringa mai. E whaali mai isi mea, ele whaali mo mai mea, sa ka mai whapea mai. Ele ai se kerfongi le, sa ka whapea mai, ele engi whaila, o le iloa, ele ai se kerfongi ngā wakua i leo leo, ele engi aka kapuea, ia alenga sa wanga o whaila, ele engi whaila, ia, o whaila la koi o mea kuskusi, o material evidence, o whangange moli mau ongi mea, e whanga siri on ka ua se whamsingonga, ka ua kere fongi lea, ele o whaalia la e komisinga por ame o kupu fongi. Ia, ai, makaria foi o le foi e soifua lava i le olonga inga ka ua umasam, e kofu ama la ko vaenga nga whai. Ia, o paula me whai o le olonga e kau whai mulma. Ia, me se aronga anko leo, ia le mia sua lea, ka mua ko ai eile, le arwa sam. E ave ele ke fongi ma ave mea lava ma ave long whakukuaka. Ia, ele o whapea mai foi la. Le whai mai ele mia le lakusa. Pe fōringa mai ngā whai la le wanga, ele sangoa ngā le. Ar komisinga. Ai, nisi a koa le si vaenga siri on ka ua. Il mga upule. O le fōwhai loa mai ia leo fo ngai ka ko karango le sa mo yo se fa ngo fo ngai fa ni ma le mai kai ko kasi leo. Mo. Ya, mari fo kala wa mai komisinga. E afia. Ai le mo fa ai ya. E vai vai na tua e sa no Lei'ataualetaua. Pata se la marisi paenga o saunanga o tele o manino le leipo le ale winga. E fa pe o le ua mau le sotanga. Wa upunga ne sa. Mau le sotanga ar ko falia. Ma latou. So lo winga o le makanga duenga leo dewa ya o fiai mai. Ia na sawa ole ma upunga pe nga e sauno iai. Ai ele i se la tua fianga o la ko fa ngai. Moni ele saunanga me mari me ia. Yo, pa wale me ba wala fianga o fai o la ko test fole drug test. Ya me nga drug test, ya ku koko, wa ku ya koko ma nga me e fa piko la vale nga le ber koko la ko su nga. Ale fa sango e su ko singo la fai ma se me ka fa. Ya le o ka nga su lu e se me fa. Su lu e por ko lu le ma sangi foi pa pu o la ka par ko lu se me fa. Mo ki mo nga la forma mo. Ya, o vela nga le pe ma di fo le vai ya ngi me ka fa lo ke o fo pulanga le le mele nga pe ngi fo se me fo ka ke ve se ka mi le nga ba wai se e sa fo sa nga kom si se pe o pe se fai pole ki ele se ka fa nga lo nga le malo le menga le ka pole fo ila ya wa nga le ka ko pole mai ya ke lo ka mi la ka ke pole e sa wa kala pa ki e rin kala ase nganga o se ka public servant se ka e se fa ko kwanga penka ko fa a mai se kala sa o se kala fa file mo ku ya mai kala ai nga sumu mo pili ai nga sumu mo pili ka kongu ye ka kia soli o fesili la langa i le mau le ar komsina a fa pela e wala ona toi fa fo i leo ia inisi matanga duenga a le ofisa o leo ko nga lu due ai o le toi avea i le CID ai se ala wala o le fa ia se tūlanga fo i lea e kusa peke le ia alanga o le mawaku o nisi nā taltonunga wha tangata Suasua ma kiri ia Suasuenga ai se alawa ko whanea ia e moni ai lalau saunuanga ai a se i wanga nā ua matua i wha mao nia mai i ngā ua uma ngā whaise test o le fai lava la ko fai unga me fapenga wa o me fapengi o fai o tribunal le ku ia ku ia nga bele se la ko fai unga mai tribunal ai le fai al komisinga ia bela nga fai unga me fapengi ale kali le ku po ame nga fai ko rimba le o pengi me ye so kanga ma afianga
ele I whamangia o whaongainga leis. O se me tiri leonga o whaavalevalea I lo manatu vai ane Lei'ataualetaua whaafonga mai masa moa o lo whaafonga. O tūlanga e pore ar kwa inga mingoi ai longo fia kwa. Longo fia kwa ar kulanga o. E rea se senga ma tūlanga fo leo le. O ka longo fo leo kirikiki. E ku mai ar ka kāmare ungo langa pake ua I loa le leia le kea. Le leia o le malai. Ia le whaiala e whaailo mai po o na langona e moni a te ia. Ne e kasi ar whaarongo e ka whai mawhau. Ma nino le lei whai unga man whaamsinonga le au. Wata mai man au whai mawhau. Ia tūlanga lai sau noa mai il tangata pelo. O le au kai I Lei'ataua I le vaenga le ta ua I fol komsina. Wālua o mawhau ngā I le tūlanga fo I le pe e lau manu ia mai. O le filifili ina o le komisina le wa avea nei ma komisina o le matanga duenga leo o le malo Samoa. E le I whaatinoa I ele ngā duenga PSC. Sa filifili lava ele minista o leo. O lau la mātau atu iai. A whaina tū lai mai le whainga malo o le whaatutua I le tua Samoa ua tasi toi whaafo I le PSC le tūlanga e pe o na Masani ai. I le whainga malo o le tātou atunuu ma le whainga o tangata whainga duenga le malo o le atunu. Ai sea lava la ua te ia ua pi o I le kūlanganga. Inga ua pisa kur komsinga. O le ka kongwa le anga waa mo le tofi. O le aso whenangalo I Lei'atau. Ia. Well, voy ele system ele system o le kofia ingo I la ko lo nga lu el malo. Ai foi esse system foi le ka o plan B. Ya apa pela va I makauri foi o nga ka mi o kia. Ya kasi ale leo sa fa inga meu. La se recommendation nga fa ele le komisinga o kia. Ya fa mangia ka pengeka ya wo ki pisasi. Ke longa foi msalo wo kai mo ia le ko ka usanga ole banga isi ka ku vai po la se fofoanga malo wo le ko po la kai mi o mo ko ka usanga le kom singa le yengi wa kai ko ka usanga e mo ia fa fo ko kala ya ka ko ka dia pe wa nga me wo ke fenga ka ko la nga mai wa la nga me wa na wa se fa pe nga ma la fo inga ia nga solo pe nga nga malo ai sika ko vai po la le si suinga le la sal pe makai o mo ko usanga ko fa fo pe mo ka usanga so ese si kom singa fo mo se a wala sa o ka ko fiel kom singa o leo Ka koe ngai mai ala ia Sam le temi fo ina na o mai le matanga duenga o leo. Le ofisa o leo. E pi ngai masalonga Lei'ataua ta ilo so finangalo. Ona e pisa fetau whaoai ia mau. O leo oi kamaringi pu e mai ai. Ia ai whapea mai lisi mau. Na o mai a Sam lan loia. Ale foi la sau lesi whawatala. E kaungu uaku leo le official loia o lai whai latou whailua inga ma Sam. Ia nga whailua le loia se umala ko kanwanga nga waku lorea. So leo le mea moni Lei'atau masal mea le loia. Eoi. O le sa whailoa e lise o lise Smith il Polokalame ia e le sa whakalunga fo ele ko whai a siaka ia sa o makamaka ia ngafi ia ngau mai le Polokalame sa o koe suinga Polokalame mo o makamaka o ngau le sa whamakala e lise le mea a koa lava nga kupu nga kai au o kai au pape o le balu nga whai le appointment fo nge le loia ma Sam ma lise ma sivai il official o loia ia lo official kala leipa
ia le wa ko aku ia vaenga ia pengo vi fonga mo mai ka ko ai ti mai mo ia lai lu ngole tau tai ele Fofokalame nga po anga tiele nga pai ai ia e waku le lo ko lu ko o le fonga nga lo fisal le loia e o mai sa ma lai o lai faile le kalanga sa ma le loia in ma ka upula ia o me mo fo le mo ka upula ma fo fa e sa wa ko ia o ko le au mai ia Sam o lai faile nga le loia o pui o Sam e me mo nga le ki ka ma ka fo se ka mi lava pe o ki so kula fonga mai le ola me mo walo ma fa ke fika ngoi lo loi ai e mai ka wa o le ko konga le ale fa sa ga Sam malanga loi mo sa ka kaula o nga ye se famkalanga fe kunga inga loia ma le o pole ola ko file mo mai o le officer ne lo si mai ale nga luenga o nga ku mai la ir fa ko kwanga e wa ku lo ye mo ya ku o ku sama la ko mai ya e mai ka wa ku pe falling over le se attack for le skan ka fisio ka wa pe se furu mai le lo le ka wa le ngai lalo ma le lua le nga o ilunga ia ma le mai le nga mai e pe mai ngi pa ka ko ngai ai le me siringa ma le la fa lo ko e maua lava i whamkaranga lea ma le video lea. O mori anga ni mongi ma mei. Lea wo kupoli mea lea pese se kia se. O skaka fasio kangaka mara so nga skaka fasio kangaka le. O ngei mea umalenga kupule aso lea. E mafu. O mori anga ele ka ua. O mori anga ele ka ua nga whai e whapea. Ia o lea la ua whangar mori anga. Ni mongi ma mei. Ale fa nga le mon bau mo le eyewitness o le case le ka ke ka yangi ai ke afu se siku se sa mia le li me uma e su ela me kong a fa yo la wala le ka inga ela me kong ma fa la wala ya so pe o e se wala fa le ni a kong o le wa ma fu ma se ma yo le makanga se yo ola ba inga loka sa me kaminga ya sa kaunga kala mai ngafi na sa o kaufa mo kala lo kan fai pe e mai kua ai e sa o wala fo ma sa lo mia le loia o ngai le o le mai lo ya fa se kala pe le fu nga mai e o ale ben o sa sa kaunga lo mangaia me o mala ya o ke le lo o ke le mo nga le ya le profile for le background le loia le ya langa ia fitulanga ia pe longa se ka fonga fa mo nga le fu ka wa venga le case ya ku au ma karsia e ku marosi ma faile mi ko ma kani mai ka ko manga onga o se ka marosi le manga mia no se ka vai wa la fonga masa lo mia langa ke le ngai me ki kilo ki ai ya ai o ka ko a ko ngai fonga ma fu ka ke le lo nga lo pa lo ia po la se me wa le on fa pe ku pu mbele ku pu ngafi ole ia e pe malie le mata atu tulanga ia e pe ole foi e ia ilo fina ngalo Lei'ataua pe ai sa lava ua fa pe ai le o so fa inga leo i le tai au o tele maua le tanuanga na ale tautau ia e asiata ma ri a tono o le aistami ona ole i o sa idinga ma whanongolongo ai. E pe ona maua loa ni mau tutu lava. E nisi fo i whaatua ina nga i le loia lea. Ua punga ero masa salo i tūlanga ia. Pe la ona e saunua. Ai se alavana le saunua atu ai le loia o le tui i lona tūlanga whaaloia e pui le o le a mauaianga kope. Ioi. E tu sa po sa wala fa pisinisi nga ruenga loia. Pe a ka ko liu ai disiku. Ai le anga te tau na fai mar fa maoni. Ora ka ko mai ka upea.
O le aka ko mai kau pea, wai langa o me whapenge ia. Ioi. O mana tua ia le sau nuanga se li I komisina na vo le kofi o rio. Ia. Komising sing ia. Le na fai le matala nuanga, le mato whelo inga le vai aso mawai, ona tua atu. Ngai ka ua inga e le inia na tupi. Ai na sulu atu lava I New Zealand e sa ili mai se lo ia fo e manatu ia e maua e sona lave inga I tūlanga ia. Ona o le manatu fo le e whapea. O lo ia umai e whakengi mai a inga o ni whai ngā wō tūlanga whapena. O le wa ai atu la iei. E makaukia le mele iei le ofiso. Mo le sosa ieki a lo ia ka koi Samoa. Ona tiro foi le se isi tu o le tupe le Lei'ataua. A whai awa e le taltonunga tātou Samoa a inga e kasi. E kaulo ngafa I se tasi, e tele iloa, e whapenga foi au ngei. E kauke a inga uma. Ai se a la ua vai whapito ai ia fo I la tangata o le tātou a inga le vea malo ia. Anga I le kule. A tono le naita maa ua mailo urangona anga I le tūle. Le la ua alo I kangaka o lo lako a inga lai o le kula. E whawhela kako a inga le o le aso whina ngalo I Lei'ataua. E o e ainga kau mamao, e foi ainga kau laka. O le lape ngā I ainga foi ngange e mamao le ba, ia ma ainga foi e whelo e aso uma. Ia le lai ma foi me ia. Ia ai, o kai kongu lava uia o Samoa se ngupu mo. E le ala foi ngai me e kupungi kongo le palmenge o ngā kulanga lava le kasi. Kele me ia, e whinga kā kele au whinga ronga ngā malo, whinga kā I mingiska, whinga kā I whaipule, o ngā rulue, male ami o kou. A le Afia, I ka ngaka ngai e tau iai kongo le malo, ma le whinga malo, a kongo kulanga nga. O le ake maukwanga skasi foi o mingiska, si ingia. Ia, aongi maho fau I kako mingiska, I kau kalongo so iai. Ia ai, langa whinga saunga. Whinga kā kele la ngā luenga, ngor kelo kā kalmalo e Afia, I mea whapenge. Ia, o ke mawhawhaura whapenga, ta o whaula I menge o lo ia. I kako fau, ko kako ngai lo ia fau o Samoa. Kaunga mai whafo ai. Kile lo prime kaunga nga whai I koe ngā mea whapenge, o le wāla la karawa nge, so kanga nge, o so kulunga o le wala laku Fetalaiga. Laku Fetalaiga whikau I o kanga karawa ia. A raku e pia whikau o kanga karawa ia. Vili aku I o kanga karawa ia. Ia, o mea nga. Le o ke mangkuanga lava ia kai mfonga o le vai se si lo ia si ngia lava I se mka upu fo. Ia, alai ka kele masangi ia ngā kanga telefongi ia ka kia man ka upu kamba lea ka lia mawhai. Ia, tau le mo maho fau. Whenka kele, whenka kele. O lea lava le me whai e aso kanga alo ia mka kou Samoa. Le ala foi langa a o manga ko foi o sa wal kuranga le fa la ko le ko kele nga mal susangi ave ya lio ya o lo ka ave sa wal ku pe o ya finkanga la foi e pe po foi nga mali ka ngo pasi o ya lio ku pe ya sa o ya lio la foi fa ka mai lio mai pe fo sa o e se kai mi sa ngo foi ile au ma fola mal foi foi le ku ka o pu ya ai foi le so nga ku pe foi ska mo sa la ko ya o menge o ke isi ma le fa wangi kong ka nga foi mo la sa wanga o fa ma venga foi se ku ai kong ka e sa lo fiku se la uli afrika la le kula le nga luengi ka lo ye kele nge ile ke isi po ne fusa qc o kaunga ele pa o mai la lo le fiku se la average o le pa se la uli kula fa ngai
ia ai whaonga lava o ngā kulanga le whainkape whaonga Samoa so foinga le vā leo kakolo i Samoa pe o kulanga ngā le warenga sulu mai whafo ia le fusa ka ua sa whai keisi a sam ke le loko whewa whai e keisi ngā a o li o lava ia o moki ngō lava e keisi e kasi leo lo ngā lue mo ga ia kaimi ngai ia e whainka ngā ke le konga ngā lo ia ai o le e reise whai ku au mai whai sa o me a kamanga le se pionga no pionga ia na sa anga den piong ia tatou talo si le lo fo le tua ina ia faali la na mi tonu i wingo o ana ona tangata fo yo lo ngadue ina ia ngadue ia au nanga fa pe ina ia tausi usile fa maone tausile a mi tonu o tula fono ai o lena sau noa fia mei tulanga o tauru manga le fono lena vai atu nei Lei'ataua tonu fo ai ta paso fina ngalo tulanga le e pe o no o ai se fina ngalo te mai tai pale mia i le tele o le tupe ale malo o fisosoani ai au ta alo le tunu e pe e matau mai a le whainga malo e tele ai na tapa ia au ta alo le tunu o toi a o ai a koea o le au si o mea mamafa o ka koua ka mawhanga ui Samoa o lae e leo filongia i nisi ia ma fusuanga ia pe whaka a koe kau a maka fusuanga Samoa i ni una po ai o le isi vaenga e pe ona whaalia te mai tai pare mia o le mātau atu koe a ko kusarangu mela o le au ka aro lai o ka aro mangu mela o kangaka officials ia te mai e so fina ngalo Lei'ataua wae ia te au te langolango ina le fina ngalo le o te mai tai pare mia tūlanga lea ua ko kele aku pe o la ako kusar whaingo mela official anga i ka alo ia ia te au mana ia le tūlanga le pe ona a mai e le lu i te mai tai pare mia i te asosia ka alonga raka kwa ku ngau whaalonga ku o whaile li pokingu kua ale pulisili o la kapi eskasi o Polokalame foi po e lopo le kauka ia e foi sa whaiele kalwanga le ngo kau iai ia waka mankua ia li poki whanga e mo meo maliu mo meo sao whai ka whaia a inga ua mange poko ua mange ulu le maliu a lewa mai whaongo pe fiesku peng mau ia pa mera whaila kusi o kako kupe lu suluafe ia ngalo suluafe whakawai ia mea ia ma lima afe ngalo mea lea ia palengi lea koe mo leise mea ia mare ua mankua wawe ali poki nguku ale CEO al CEO awa ko mai kawa le alanga li poki nga fai e kupe malo e kupe mai la kapi e kupe mai e kupe kupe ia alo loa fo mai e funga nge fiku milion al me fai ia ai ko alo alo sa le si li poki wo se fulu milion a sa li poki e si oki lo milion le e oki ka ko pa o nga kausanga e ke au la ko ia e faulinga mai e funga nge e pesi fa kamala ke le o pulenga le le fokusa ngo le palmia le ke le kupele sa ko ka longa ma ka kome e fai ya le labi e o apiki mai ka mai fafo wai loa e so songi ka mai el pa ke ki le i la ko kupe e fa ngumi solo le mai pe ya mai ka mai fafo ya wale kinga nge ko kongi ka mai a fai fo la wale ke len kongi ka mai a se ku ku ngo kongi kam samo le nga ma fu
ia whasea kamba le o ngiko, I laita niko le whasea mai. Ia ele ngā ngiko, sa whasea po ke lo o mahoni o whanganga e lioka. Daniel Liu. Ia le ko kele, ko kiki ongo kami sa whaia ko ngā whasea lava le kasi. O le me ka ua le wa ia po ngafi e pongi. O laua, o koe whongo le pūlenga le. E koe sila la ele, I complain a kama leo I laita niko. Inga e kukulunga ia kongi kama ia. O le mea foi o, e ala foi nga kau whaama ko kele pūlenga al kako au laka pi. O nga alongi ia e mai ele, le laka pi foi nga ia lai fuafua le alongi ala laka pi ko kele o kaka foi nga pūlenga isi au e ingu sila ma ngau kele. Ia o kau lakia ko leo sa mua I le allocation le. Ai kau foi whai la kosi mea foi ele. Au o mai allocation. Ia si kau whai whasosoa ngā mea inga ia whai ngā kukua lunga ma whai ki kupe ia kongi ai sa o le malo o le kwa kele al kupe sara po le se ba o le alkalaka le a familia o le kupe o le ku kongo mengi o kalonga pe ka ia le sosoangi le malo I kalonga ai e uma e whale kong ai o ke longa mea whai ngā ma ngai foi lo ko kamba I fafo langa kamba o lai lo ki o sia le kulanga le malosi ma fitness en fai o nga kau ave le kako au ai ma fai foi kama sa mo fai pa fa nga le kupe ia ba ko ia me ko lengi kama nga pe ko lengi ngo kamba ia ma ko kongi kamba ia kau sanga ko o fa pese longa la kala ka longa nga ba ku kamba ka ko lengi pese longa fa se liki foka e kau full time kamba ia kai mi fela ko kala ke inga ia mo la ko kupele le la va kausanga ako e kausia la ko ainga mo ko anga e o ko ling ia ai fenka kama ko ling ia nga ko ling ia mai la uri la wa ko kamba e fa fo wa e se fel pa ke ia mo le ia o se tūlanga e maalielo fina ngalo I le foi le I le wha malaunga mai ngai oi foi le ngo o CEO o kako yungi la pati kau ia polisi la lo kapi pe o tūlanga nai maalia e wha ngolongo atu I lo fina ngalo ia ua e koe ambai angere kākarenga ngā whailau kusi o le oki ia a tūlanga whapena o le whesiri la e tūla I mai Lei'ataua e fua I le tūlanga na nga kaukingo mai ia le peleskenge o le yungi la kapi o le mangu Samoa e leo koe mangu Samoa la kungu ua uma o ngā whaakau le mangu Samoa a whaila ua whaatau ese atu ai se a koe sua kupe le yungi la kapi a wa a whaapela ua ese le auna o le au la kapi o le auna lai kaunga nga providing a uma mea ia a laungi o kamaka alo o kulanga I o lantu tutongi ia ma vaenga uma o taalonga e alo ia a reso ko pe ko ia le ungi la kapia Samoa a o le wa eser kanga le wa pu le la kapia o le se so fin ngalo de tulang Nangalo ke vela ke va ko e le fi kau I fa longo ia fam kala ngai ngau mai a fai wo fa kau le mang samo e fa kau ma ko yo a kan ka fo ia te ko venga le mang samo ra ko nga e fai el ka pu le ki sa ngo ia o loko ma la ko fa iloa le foi vai a ku che se kamba le ia si sponsors mo compagnie lo ke fai o la ko nga fai me ia a mai ka wa ku le di poking ku le ngau mai kusa e 2 miliona lava pe a fai e mongi e 2 miliona me kaunga su le yungi la kapi kausanga e kava uma ya me umangi ma le lei kong yo kama ya ai o kawai mai ya o kupe sponsors o kupe I o suanga kupe I ya o mangkua ya I li pokio mengi o mali o le umia ona o nga saure kalanga o le mariua a fe pule I Vincent ai
ai maranga lor ka ko au ko fiku birth o ka make ia kwa le kulanga ngai ka mo fai na ia lo foi ma fa nau nai tama sa ta alo o le au e pe foringa mai ko ki kia malo i ka alonga uma e penga le kau malo ai uma ngia le malo ia ona o tatou le tunu o tonu i tūlanga whapea. E iei le tū e tā ua e mamala e mamana. A o le ae ki e la wari ia wai le i lewa anga pisa mai i laitana ngiko fwoi whai ua kama. Ai whea ngai loa ia le kai kofiku malako kamlisanga le pe. Ai kupu mai loa ia. O e talu ano whaalongolongo au ia i ta alonga taito fitu ua whaakingo e le yungi e laulangi. Ka uloa le o se malanga ma se masi e lau taito fitu a Samoa ua le aise malo i se lako pūr keim. I se lato pūr. Ai pau le o le malanga ma le taunisanga ua umale le ka alonga al kako au e le aise malo i le lako pūr penai. Kusa pe malosi. E malosi fo ka ko au a fua ia skoa ia nga ia longa umba o le malosi a mai fo le mau ole a faya onga o sunga ya muri ankele ona o lo ia ngai lape i lako fakau kainga ka longa wa lai ona le tau lau la tu fa moi moi ia nga va ai lo le kulanga fa penga o da so fina ngalo ia li ia kau. Ya, wa kau le soko mga kuwalanga nga whaare kongolo ka ko au mo fo fi makamaka. E ri fa pela ka bro maka be se no langolango. Sa langolango pe mo kam fai mo pa ya le la so ngai ya Santiago le la fa le fiko. Ya, pa mo pa ke ya mala yang kupu i Australia Perth. Ya be bela fo me nga fai ka lo. Ya ka sia i le akule la ko ngai America le ka malu la kiki a Kongo. Sa ai ka ko kama. Ya ai o ngi me pengi ya ko wa o le coach lava e kilkilo ya la ko fit ya o kilkilo ia ka ronga ngo maka fo ile training o mengi ka mala ka pi ko fit kuma le masulima le o blacks male wanga e fainga ka kele me ale ausia e fai ya kula i maya ka e marlos ya ai o ko nga le piki o ka o ke le lo ka ko kama pe au sia el malo singa i me ngo vai o fai la fai samo ke le ngai fai samo ai o ke le lo po le mao au sia ko nga me fa penge wa o mo kwa frankala na au sia ai se nga se kama o so ia o ke Masani mo ka polo i le aviation i mala vale e ko lingi alo plex e alvo ka kala ko lingi e su e la ka i lo malo si e de fa penga ka me ko lingi nga o e se alwa ka kala ko ye ka mo e ma su e longa ye malo si awala ia ka longa fa pengi ye ka lo ka ko ka ma pe ora ko foi menga o mo ko lengi e ki nga le kingo pa le foi ka longa ma ka me ra ka ye fa nga ia sang nga o ia la wa e sang nga o la ia e ka unga e malo si o ki fa mo fu le ska lo mo pia ngai ka mo ke va ku le e malo si vai o kamara e fa maongi ko lenginga mo me ye fa Ioi. Te mana tua ia nai tama fo i e tātou ia so i e Samoa. O siari i fo i leo o Amani. kapso Tapusoa. Amani tapusoa ma James Hofflich. Ka mga ili kai kusape le se vai kau e whai ingi a wheleki ala e lunga le awara lunga le malai. O mana tua nai lau saunuanga le na o e kusape alul ka na kou ia i longa ainga e le o i se camp o le a o le nau ta inga ina ia maualo na malo se whaatino ai mau pe a whapena la ngona o a me se a kaku loko prio sa kai pei foi la o le me o le tau mawhai isi ali i o Terry Warwick i lana fo i ta alonga o le mafu anga fo nga le o ka mai ka kou i kau vanga e whai mai
si se me mafai wako am pingi aulo pingi apa mema pingi siliva o na le tulanga fa pena ai pe wa e sau no le tulanga le o koe manga kua ia a mai ka psoma ma James ia o kai mi foi nga aru la inga uru inkia yu kai ya ka ko ia fu mangi vangiva ka ke ia ko pa o mai o vai kua ila Afiafi ka vai ku ia o se ka James ai foi mai o ka kofe nga uia ma nei matango fiele vaenga ia ai ona o tataimi Lei'ataualetaua o ia foi nisi fuafuanga o le Afiafi i lausunga ia ai mai se isu murmuringa ia nta fa ma vai le ma le ngang fa doar Ve mo mua o fifia la o vai o fanga kaule mla ba le ki abea le la fa ia so panels fo ia wai le kise ia ke po le kise mo le kumalo po se kalanga fo i le alma ma o fanga o ia ai o me ka o ke o fanga kaule le mele o le man ka koma fa fa po le ase me ka kaunga fa le mele ia ai pa ka le o le finga ngalo fo el miska ya olo fa solo le kule ma e kele o ke salo o ka fenga e ke aule pa nga ngol me a me se o kele kupe walwa ke po so fufi ku milionga e po fu kasi milionga walu le fasimele nga fa ngei ele lo pose awala pose mara kiki pose mara pa polo ya lewa kulanga me lo fa nga ka kulanga le ma wa fo ile sa nga pa mi ke fo kele ka wa o fa sa fo le sa nga pa mi ku pele yem ka fa yoi leo o le em fa la ka ko lo fa Susuga me ko ke ka lo ai pe so de se me ringa mai le lo mai fafo o ke lo fa kia o se mga ku le leifa por kiki ke msalo ka single file mo ma se mga ku le kam kai pa mi a ke longa e se me ka lo fo lo anga ya o ko ke ko ke fa ki o me fa pengi langa e ka fo le ese le sila mamao ese o ka whaingaronga whakoanga ia ngā karanga sila i whapea ia ka whaingaronga ia o palmia wa mwhaianga mamao ranga sila whunga i le aka o le mea ako ia o ngā whafoe mela ia leo lang sangwanga ke longa ese mka upulelei o lo kua mai ngā mea kako a perfa ko kua whainga malo uwhanga kako vesi lang sangwanga ia ke longa sangwanga o sangwanga whapokiki ia ai kako mai kau pea ma kuni makai ia ngā lenga al parmengi ia me se foi ia ka pingeka ma la ko fofanga whainga malo i mea ngei kau ke kuni makai pea soma me se mka pule ia sa leo lo kula i marikemi ngei ma vela pea i le sawanga kufa ingo finga ngalo i le ngaka i kongo Facebook ia alungo pasa longo i le kio ma video ma Polokalame se lo mai kau inga pea ai moringei finanga malia le ele i a full sound noanga ma na fola e fola usi ui o ta felo inga le nei aso finanga malia ia sia ofisili la to titianga lo ia si amaya se tulanga e silafia o le isi suafa matai o faualo lea Harry Schuster le sa ia i temi o mawai i paia inga le suafa mai ia ka koi vai lele pe se tūlanga e suafa mai i suafa le fau ke le mawanga o le fau ia faualo fai o le fau ia o kako o vai lele a pea whapea e sa o le mga kulea o ke le mo sa ka wha mawanga le menga i amakanga o whaisi lewa ia o kang mia kula vai i lang faualo ma kulanga folo kula i mai whawhai pule mingska ia ai o lona suafa na sa i le sa au fia tono le palemene i temi mua a kula i mai le i le whatuatua na whaile ngot pākiringa tautua e le walanga foi de se fai pule vai le lenga kula me le fau ia faualo
ke manga se si le fau ese mai pa fa penga fa ngai lo kulang fa faipule ia le swafa le ia ai si ka ko se ko fisil kasi I kulo ko or ka ko pe kuna kulanga o swafa le pe isi si na kisila fia ia o ka ko e vai le vaso le ma baku se kala kusa fo bro sili Faftai. ia ai kasinga ka upu kelele fo lo kula mai ia ka ko kulkum kaipea langa le fo kele isa ngonga im finga ngalo fa alia fo le ku ile minskale malanga sa ngonga le foi kongole al parmengi ia ai ka ko kalkali awo ko ke pole se me kasi lo ke longa lava le lava ka ka wako lo ko apele le foi nga malo ia mai ke lo foi ele o fefe foi nga malo ke msalo ka mi la fa so le ka ko pole ai ele fefe foi nga malo I mei ko mai la konge afia ia ai ka ko karsia ia pelenga ngole ku ka ko fenga malo inga ia sa ma kongo me o ma war pu ngo ya ka ka fa vai o kulanga lava ia me se lavo I mele ku nge ya sa ole ya ka fa bar ka o nge o po ia pe o mai leo so nga fai ka ko fa pe nge por fenga fa ku ya sa o ko ko fa ngo ke le mele ku mo ko pe lava fenga malo foi fa ko nisi ma fenga malo fo ngai ele o ia ma le mala lama kuranga fenga malo fa Afrika le ka mo waku kuranga ia fa fenga malo senga fenga malo ri kule la ku Middle East le o wa ku le ka wanga ia ka ko fenga malo pa mai ka ko menen ku ya sam ka wengi le swale le lenke o menga le popole ka ko onga o ka ko malu le ya ale vole ai ya vole malu le lo si kula me ka pinga kai e fai se me I kulanga ia inga ia ku maule fa ko kuanga o lo malu ka ko ka kangu ini ba ai fa nga malo ai mase ia kanga nga le lo mar fa psiko ia o sa nga ka la ku inga ka fa le o marka ka mukuka e fa ka kuka maka ka bo ia fa penge ia o amon la ko o ke mpa le va pela ka le fa fe kai la ko lo ia fai kionga ka kai fai kio mai ia ka ua mai se fo ia unongole o le mai funga me o ke le fi va ia mai ele ka ua o ka nga ve kwa le ka ua la vai ke uma ke le fi kilo e ma ke le ma ia fo ako ka ia fa pati amon o ele mai moro kai mi o ke fai ka wai ia ai pa kai mo le manga ia mai ka foi so kai mai me fa penga ia wa ia ele mai mo lo kai mi so foi ngo ke fai ka wingi me fa penga mo ila pisi pa penga ia ai manguia ka po ko mo mo maro longo le fo nei po ma se o konga o leva le fiafi ia al fai kai au mo nge foi weekend ia me se sa nginga for pak ia I mo pele ia ka po inga ia ka po se ka ko maro ka po e kom ka o so fo inga ma o kule epa ia mo per ka ko maro si mo per ka ko va banga ka ko mo ka ko ia ka po leo ia wa fa fonga le ku ia mai ke ngei o kilangi usila mangele ia fa ka fa so fo inga maro le ku lo fainga fa fonga mo me ka o nge fiafi alo fa tail te no fa lele e lo sunga Lei'ataua e tu sai fo le nei aso ma la ta tara noanga e pe ona Masani ai ia e le ai e se o maua se a foi se komeni fa le fetau e pe ona po I ai ro fina ngalo I runga nei si banga ngar kai mi foi le e nga o wa waima ma le screen ia pe o mai foi tu la e pa le no fo fa sa longa ia pe na o pauna o taime tau maua tuaini nai negative comments fo e mai tangata al ko kele al ka ko au pa ma sa mo ma futa mai ma na ia tau ia o lo mai pe fo ia la ko finangalo e ui aina le mau se taimi e fai tau inai
ia e tate maua atua I finangalo o nisio I lātou. Ia o loo a mai foi o lātou finangalo I lango mai maka upo lo ka whaasoa ai. Ia. Ele ai mo sui foi. O ka Polokalame ko mikinga ye no ngare fa ka o ka la fai la ko post isi I le kula le chapipi mala ko supporters. O fai la ko post, fai la ko post ma va ko ia. Ye me le rengo fa ko ke le fia ba nga me o ele me moso kai mo ki kilo nga me. Tai o nai lava papale alto fai e lau sunga le atau e tūlanga nā. Ia a o lea ua fa matafi fo ile ta maftanga ile nei Afiafi mai fo ia opu tau mawai. Ia o se nau ta inga fo ina ma se fa nau o le nei tu o le tātou malai. Mai anel ta po inga le fionga fa tonu. Ia tenane fo I o au nei le nei tu Lei'ataua. Ia maua pea mawalunga pea lea o ino le Masani I luso I fua lau le lei. Momole le atua luso I fua I le whaai unga o le nei vai aso. Ia male amatanga o le nā vai aso o 40 mai. Ia tātue lau ruafisi le whaai ai. Ia I lunga o le upenga te whaai langi. Ia teinane foi ia le whareo o I le nai tu o le ai. Ia molo ngofo aku ngei. Ia mata whaasoa I nisi mata upoe adi mai. Ia I le lumanai. Ia o le nei aso. Whaaftai tele mo lo wawanoa. Whaavanoa ina mai peo o taimi. Ia tātou toe mafuta pea. I le anga le lei whaasoa tātou tua I loso I fua. Ia maso mātou o lai nei. Ia ai mai le poto au tuo tātou whaasalaunga le siufonga le tai au fau I Long Beach a le California. So I fua ia mai Manufui. Alofa. Ia alofa atu. So I fua. Ia, o le ua se fulu ma le tolu minute te ai nei le tu lai valu. Ia, malo I tapita pua I mai Samoa. E te nane fo o wo mpa anga le siufonga le tai au fau lo mafuta mai pia ma. O mori mai au tau lango e ala au tau whinangalo whaasoa mai. Ia malo le tapua I malo le ono sai. Malo fo le whaasoa mai. Ia ai. Tātou pesel nei mo, le nei temi mo tātou. Yes, man! What me ula ling me mo, what fika el se de lua man masiva man swe. What me ula, yes sir. What me ula. Ole na wa etsago amafa amo imo. Sorry, Leah. What story time the Talia? Akole now, it's a mo, I'm a imo. What's a lilo? Better say, Asa is suing out in the Olanga. El fire to I for ile Mali, it was the Aula Manana. Wasola ama aima ia itsa iletsa itsa ya tsamai ia mai o ele fike amai siti ole pia wa umea ula ole na wa etsango amafa amo imo oyele sorry Leah. What story time the Talia? Akole now it's a mo amapa amo imo. Se ila bayunga ole susio poli ngaile si aula ua say hi mai. Wa mai o sole oka sole pia masani mai. O asalo mafaya fika hey baby leva no fiba ai oka uale umale bili mai sea it's a pizza we are wa umea ula ole na wa etsango amafa amo imo
Baby, let me give Oka uale umale dilimai. Sia it's a we are. Wakumea ula. Wakumea ula. Ole na wa etsango amafa amo imo. Oyelea. Sorry lea. Wa story time Fetalaiga. Ole na wa etsango amafa amo imo. Wakumea ula. Wakumea ula. Ole na wa etsango amafa amo imo. Oyelea. Sorry lea. Wa story time Fetalaiga. Ole na wa etsango amafa amo imo. Es importante tener un carro confiable por si las cosas salen mal. Si recientemente arrendaste o compraste un auto... Fongo le kai fo mana ta mua mai Samoa. Ua faitauaso ai nei I le taimi tu la ia Samuel le au malon faltua ya sibai lumol famsinong faitu malo e tali I molianga a leo. O molianga Samuel ul fa luma ai olon faltua ul fa la venga leo. Beta in fa mau ni mai le o tu fo lam ta upol tama ta ya ongal investia wa Samoa. Miss Lisa Marie Schmidt, lea nau fuatu sosoani leo ya la ile watu ile ofisa leo ya pia. Ai mulmuliane tau fia I po e tolu tan malala. Ai ava ese leo lana ta vale malana telefoni. O sa no la fiongal komsina leo. Au apa au longo tino Filipo na o tato fsilngiana na filta uplau lea. Maia sa no lo ta fia lava Samuel molon tolua. Talo lo fa awa upea so enga a leo. Ai le mta apula valea il tato toe tuli loaina wa fsilngi ai nei le fa maoni o li poti tu ina atu le ofisa o leo ita yo le malo e au fiai le fiongal palemia ai o minister o kabineta. O le mta apula o fsilngi ai le taimi nei o leo mai fafo le na sauno ai le fiongal palemia fia mena o mimta afa il palemene il vaya sanei o lo oia ilava leo mai fafo lo ngaru lue ma leo a Samoa mai le tau au maia nisi leo. O le au mai o leo mai fafo, e whaia so e ngore mta upu lena la ngai whai puleo safa tai lono fia iloa, po fea ua o ia ele au mai ngau leo. O ta ua mai tutonu, o lo ofisilingia il terminei le wha maa o nia, o li poti o tu inatu I le taitai o le malo, e peo na ia fola ai le mauta o Samoa, mai o whaia ne iai so e ngā wha loto I whale le wha maa o ni, o nā li poti o tu inatu I taitai o le malo. Tato tala toe tuliloa mai whanau whai ngārwenga whaavai taimi au Fetalaiga. O whaatolu ai ona wala au I luma o le whaamsinonga I warangata I Vitoria I Australia. Le whaamsinonga o sele I Samoa na malanga I ngārwenga whaavai taimi ma upolo I ai e le whaamasino. E toe tolo po muli lea na last adjournment o lana mata upu. O le whaalua ai leo na afia le atali I nei I soli o tu la fono Australia tu wa ia I le inu awai no whanga whaitele Whai ai fusoanga mai si tangata nua Australia I tono whalkalapu ona ai ma nua a Afiai le watangi. Ai le ngata I lea o mea tō tino a le whalkalapu na whaaleanga ina. Lua masina a o whaanga solo ai lava tawa manga o le iloiloina na whaamsinonga lo na mōrianga mua. Ai toe tau fia fo'i e leo lea li lava lea. O toe maua fo'i whaaswa awa matua ia se ngao inga ma le wha o lima matu ia. Umta upu ese na lua e tawa tele le lava o le taime au ili le iai mo lima o leo sa ili ni vaenga o tula fono a o ta iala na lape ai pe e le tala whenga iai ma tula fono le malo tua inga o molianga o lo faa wau o na ilo. Ta uol tato so upu o le awala le na whai ai o na toe feu ta ngai ma leo Australia na ia faa le au ngaina pe toe faa tia se faa upunga o molianga ia ta umama ai se faa salanga tala whenga iai ma tula fono. O le polenga o le loia
o le matuatau mo fai malosi e finau sa saʻolotoga o lea alo ona e uma le visa faigaluega faʻotolu o le atali i lea ia apelila luafā ma e ono faamalosia le tagaluega e vaaia tuaʻo i le border force ma le immigration le taofia ai o lea alo i le nofoaga vaavaaia o tuaʻoi po le border force detention center se i lauina i unga o ana faamasinoga i lua o loo i luma i le taimi nei. O le tamafaava ma le faaogāina fualaʻu faasā ma foaga maualuluga ia o loo tele ina faina ai ia alo Samoa i totonu Australia anga solitulafono e pe ona taʻua e le tatou soʻupu o finauina nei ma taʻupu faalitulafono. Inisi o tala o le manu le matagaluega o leoleo i soifua o aʻoina ai o le lumanaʻi o teine matamaʻoga le University Auaua Samoa le NUS mai le avaga atu i soliga atulafono e afua mai le tagofia o le avamalosi ma fualaʻu faasaina na afua ai le faatasia atu o lana faaili le Royal Police Band e faafiafia i le lotoa i vaivase a o faagasolo ai le listala o fanauaʻoga i le vasega faavae. O le silafia i le faamusika leisi foʻi mataupu e ono tilotilo i ai leisi tamaitiitiaʻoga mo se lumanaʻi peitaʻi o se faamanatu o le Royal Police Band mo fanauaʻoga e manatua le faananauga o matua ia saʻuma ia avea ma tama ma teine poto e aʻoaʻoina ma ausi atu le University Auaua Samoa o loo faatauvā i ai tupulaga ua sonei o le tumutumuga o aʻoaʻoga i Samoa lava ia e ese mai i le University of Pasifika lea o loo ia lafua o faagasolo ai le stalo fanauaʻoga i le University Auaua Samoa i vaivase. E le onofo tamala le malo tupu o Peretania tele faamautinoa ia mautu ma mausali tapenaga Samoa i le fonotele a taʻitaʻi a malo le taupulega le chakamia o ke topa lua o lua fā. Talu o le taimi muamua lea ua usu mai ai lenei fonotele tāua i lo tatou i tūlagi ma tali malo ai se atu motu ua moli mauina ai le o mai o le sui o malo o Peretania tele i lana komiti faafoe o le fonotele lenei le sunga Vicky Tredell i le vai o sanei ia pia. Ma faafeiloa ia aloa ia le sui fonga Fetalaiga o le Palemenia Samoa le tofa au apa au muli pola alo i tafua muli pola i le asolulu tolu tasi o Ianuali. Ta ua le tūlau o le malo o le autua le malanga asiasi ala na fionga mamalu Vicky Tredell ina ia amatalia ma feutanga iai fuafuanga a le malo so faatasi o Britannia tele le UK mo le fono tanga tele le Chatham lea e loma ia o kitopa faapena fo entu inatu e Suasua le official komsina mawalunga o Britannia i Samoa e ala le faamalo sio so tanga i le vao tunu e lua. O faamanianga le faapaanga Samoa ma Australia ai o le vai mamao ia tina e faatino lea na vi ia i le sauninga e faamanatu ai le aso Australia i Samoa i le vai o sanei. Ua faafeiloa iai il komsina fo Australia i Samoa Mr. Will Robinson stui o le malo Samoa faafetaia le aua iatu e fia faatasi ma lona aiga i le maota o le malo i Australia i vai lima na aloa ia le saunoaga le sui Australia le soʻotaga o tagata Samoa i ona ele ma le sami e tauala atu ai lana faaaloalo i le mamalu o tagata anu Samoa ae o anaga i fanua ma ona tuaʻā. Na ia manatua foʻi le sao o le komisina taluai Miss Emily Luck i le soʻotaga o malo e lua faafetaia foʻi le malo Samoa i le talia alo ia o ia ua mauaʻa ai le faamanatuga o le aso faapitoa le Australia Day. E afua mai talaaga o afua ai le afiafi ma le aso. Ai o Australia ia sonei pe ona ia talanua o le malo o tagata fai atu iai immigrants o lona talaaga mai le 65 taluai i tagata anu muamua o Australia. O le isi o tunuu ua loa ona talaaga i lungo lenei fogaʻi ele ma le soʻotaga faalenatura ma le faamuamua o lona siʻosiʻomaga. O Australia le taunuuga tagata malaga mai tu e fia e aofia ai ma Samoa ua fai o latou sao e lata i le selau afe Samoa i Australia ua fai pisinisi au aunaga lautele o atina e ese ai o taaloga ua fai ma sao o Samoa ae talosia ua faapena se sao tagata Australia o au mau i Samoa pe ona ia saunoa. Na ia taʻua foʻi o le isi tosina mai Australia i Samoa o le saʻolotoga o faamatalaga langona faapolokiki saʻolotoga o tapuaʻiga o fisa faasalalau ma le saʻolotoga e filifili ai o tatou taʻitaʻi ae o le tulafono tonu. O le minista o Kapeneta le fionga atoe sulusulu Cedric Paul se Schuster o le minista o faanatula ma le siʻosiʻomaga ma fanua
Na whai masui o le fionga le Palemia e momoli le whaamanuia i le aso whaapitoa o Ausitali e le Vaisnei. A te mua nā siu whonga o le kai au whau mai Samoa e manu e tolu manga nei fo yaso. Lumar fito minute ua te ai nei le tūnai malu. Ia, o susua i o le mamalie le whaalongo. Tu sa po le ali tu ai ngā tala e tapena mai e le ilua. Ia ai e na naua mo o tātou lotu. Tātou te fia maua se tala mai lo tātou atunu. E anga po ngā whea o le lalolangi nei e whetaaloloa i e le atunu. O no tūlanga o sa i ngā malo ma sua ngā lumanai. Ia ai e ne mawhai lava o na ngalo i manatu malangona ia lo tātou whasinomanga. Pe ila o na iele so. Ia po le alava le malie ma le longo le fo i o tala e ta pena e le fionga ia le ilua. Ai o le mesila na tāua o tātou mausi na tala mai lo tātou atunu. Ngā ruenga fo ila ale fo i sui whasala lau si nia o lo tātou atunu. Tumai tātou stala ia le ilua. A me sene tānielu. Ia, o na fo ia whaiwa. E pei o na o fo ina ailo na soifua. E vea ma au na tautua lo tātou atunu. Ia, mo le whaamarie ina o le whaafongafonga. A le atunu. E le ngata o Samoa, i Samoa lapa. A o Samoa i tue wha o le lalolangi. Ia, walane i mapula tātou whaafitai. I lea fo'i tamali i o lo tātou atunu. Whionga ia le lua. E tu sai fo'i o le whita. O le nei fo'i ngā luenga o lo ia tauwasa ina pea. E tautua ai lo tātou atunu. Wa whaima wa avea masui o le siu whonga o le tai au fau I Long Beach, California nei lo tātou atunu I Samoa. Ia na te whaatino ina mai a le vaenga o le au aunanga. Ia I le ngata la o le siu whonga o le tai au fau. Ia o le whare wā lesi o lo ngā lue I Samoa. Ia a lo whaasafua pia. Lo whaalau tele la whoi lana au aunanga. Ia e awa fia I manisi wā lesi whaasara lau. Ia I nisi tu o le larolangi e pe o na maua atu. O lo ngā lue whapena I aia. Le fionga ia le lua. Ia maua lo mano si le lua mai le tua. E whia ngai e pēr ma le whita o le whia au ma le ngā luenga. Ia, manuia le whai ungo le vai aso. Ia, e teina ne whai o le sāpati o lo muai. O se tala no maua mai Amerika Samoa. Ioi. No whaita wai le reporti o Samoa News. Se aso le o ngā tutono o le nei vai aso. O le maenga lana o le manino ai le reporti a le Samoa News. O tūlanga o le whianga i fo I o le whainga malo tutuila ma manua. Amerika Samoa. Ma ana fo I whanotanga. Sai ai la se sui tina. O matua le tina. O le vaenga lai peo na o tā ua e whaale o manino, e whaale o malama le leia. Ia lau mātau watu I le reporti mai le tātou pepola Samoa News mai Amerika Samoa. O le manino ai po se sui a whaipule le tamaita le tina. Pe o se tina na tālo sanga ina so na teimi. Momoli eila na mau I tonu o le maota o le whainga maloa Amerika Samoa. O le manino mai la I le lipotia le Samoa News. Po le tina matua lea sa au mai la lato mori mau. O se sui a whaipule. Ia po le alapa. Po se tina na tālo sanga. Se I talia
ma moli atu ia I te tono o le maota o le whainga malo. Se I ave lana wheau. O le matango fie ia o le wheau o le tina. Na ia whaitawina ai maise lava I le foi o lo whaau rulu I ai le ofiso le tupe. Amerika Samoa. Te nane o le tupe le fe misi, le fe pisa ina nei, le umai loa po ngā wheo o wha, po fese ia o wha aponga ai. Le whamili ona. Wha peo le tupe le soifua malolo ina na se sele accounting na ave I ai. Ma manisi vaenga. Na whaitawina I le tina matua lea. Ia le tusi al perfecto mika. O le mata upo ono. E ma ave lana wheau, ave sao le tangata le na sau iai. E le I whaalau te le ina, ia le urua I 3 minute, toitoia a 5 minute. Ai ina o malia le lo matua I lana 3 minute le na ave sao ia lana wheau I le tangata le na ure ka ua le swafa. A tono o sila fia e le au follow up o le Samoa News I Amerika Samoa le. Le tangata na sao iai le wheau o le tina matua le. Ona whatu aliliu mai loa le whanau tele lana. O le lau te lenga o le wheau o le tina matua le. Ia whamaoni I luma o le sila whangane atua. Mau maue pea whaapea e maua se loto tele I se tamā po se tina matua o le whainga malo tuto tasia Samoa. E ave I sana taro sanga I le whonga Fetalaiga. Wha mole wha noa sina teimi se I o atua. Se I whai se wheau. A whai e tono o ulangona o se tamaitai whai pule. A mo ia le whai pule. E matua le soifua. A o lana mauna mo moli te tono o le maota o le Palemenia. Tutuila mamanua. E le ai e le o se mau wha le lalolangi nei. O le mau mai le whiong pa ia le tua. Te o fua ai le o ifo I la ngona o I la tau o la pelapea o la tu suafa I le family ona le tau su ene. Le pisa ia si toi ina tua olo. Ai foi le ingoa mua o tua olo. O le mana tua le ingoa tau le o tua olo. Ia o tua olo fuen. E pisa ia si toi ina le e matuni. Ni wha maunga wha maoni masa ili le a mio tonu. Mari poti atu le parimene. Lea la ua ngana mai ai. Ma mo moli ai e le tina matua lea. A whai o se whai pule. A mo ia le whainga maloa. Tui la manu o lo i se whai pule tina. Wha tua wha pe maualona loto tele tau talangia ai. Ia tūlanga o onga a lea tua e ala mai lana tu spaia. Te tono le maota o le Palemene. Whainga maloa Amerika Samoa. A mo ia Amerika Samoa o lo i ni toa wha pea. E no mawhawhawa ia le mea o lo te tupu I maota fo I o le Palemene a Samoa. Talo whai. O le alama e taulangi atu le pule le tūla whonu. E le whainga malo o lo tūla I mai nei. E se a winga. O nisi o whai pule a le tū o lo angaia. E se a. O lo ia nai whai pule mātutua. O lau le tautarangia o mata ua o la tu suafa. E wia nai ai nai
pā ulua fo inisi o lātou finangalo. Ai a tūtūla ia ne ai sā unua mai. Se te langona le tō whāwhata mali. Ia matūlanga o lo o solo mai i le i mata upu wha i tuangai. Ioi. Ai o te langona. Karo si ia se tina matua, tamā matua o rea tunu. Mesia i sifo. E na te mātauina ma tupu ane se langona se i talo sanga e rufong Fetalai o ia o le pule o le pale mene, o ia o le taitai o le mauta, le pule o le mauta. Se i momori atu se fe au. Ai mesia i lātou o lo o whaari pēa le winga wha maurunga. Le winga le mingau. Winga wha tamaiti. I le whenga ia o le pale mene. Malana whono usu ma winga pa a o ka wha maurunga wha pēa. E pe o se isi na tala fia na o maua mai e sosane i fo e ngā luenga a leilua a mesene. Se i tau momori atu ai fo i se tala mai leitu o le atunu o le whainga māloa Amerika Samoa. O le isi tala na o maua mai le Samoa News. O su enga o lo wha wau pea le whainga māloa ma le kaitrana. Pe o le nana na tuua ne i lunga le Samoa News le su eina o le alina kapiteni ina le malanga le na nga i sisifo. Na fesilingi ai po le ale i tu ai ngā o loa na ave i le uta le waa. E whai mai le tala le kapiteni. E na o le lua pusa moa. Lua pusa muri pipi. Walu se furu maila. Ai alun malanga ono pusa moa e lua. Ma pusa muri pipi e lua. E te tali tonu ina le tua inga mau whapea. Ia. O nisi fesili. O le ala le mena tua ina sau. Ai whawhea fo ilale li potile mai whapea o uka o mea whalenga la o tiles o kanga sima o isi ko inga mea fo whalenga abe. Le fo ina maa ua i nisi fo whamtalanga o nei whapena e le tasi se tala e mapuna mai se mena tupu. Fo ila ua maa ua i suenga e whapena malanga ai ma le tangata ingo ia papali i ma se intia. O le tala al kapiteni. E whapea. Na tuua e malanga. Ai oa nei le temi o la whataunu o le malanga al kaitrana i a pia. Ai toi longo whafose i atu i a pali e tauna au ai i se au wala sa te tala i leone. O le mafuanga le na. Na toi sui e lolea a mae a le te talanga o le au wala lea. O na malanga atu leo pali i ma leisi tangata le te tōrua i le vaalele. Pato a piki ele kaitrana ia pali i ma le na la tōlua i le wafu i mūr whanua. E peila e atangia mai suenga a Amerika Samoa. E fau le ali mai o le wafu i mūr whanua. I tau aru manga o le whaamtalanga uma o le tala mailo na amatanga. E peina au apia lava sale longa apia. Ia, alena ta ua kapteni. Na piki ia pali i maltangata na tōlua i muni whanua. O na malanga atu le vaalele. O na hanga i role i muni whanua. Ia, e maari e aia suenga fo. E o fo ila ile tutongi o le kapiteni. O fo ila tutongi o le kapiteni. Ioe. E pei e lai
i le fua ia i le suenga e la i titi tupe ia tau atu le kapiteni. Na i lo tupe o lo ia i nisi wha maumauanga. Na mafua iona i oe le kapiteni. E tu ua le pisi o lona ainga i le vai tau o le maliu o lona tama. Ai alu e avena malanga le. E whapea la ia se wha winga ina o lea mau. O lona winga. Na malo lo le tangata lea mai lana ngā luenga i le malo o lo ngā lue ai. Ave o nā soe livi ai. Ona o le maliu o lona tama. Ai muri ai wha o ngā e papali i. E na te kapiteni ina le malanga e ave pusa moe lua. Pusa muri pipi e lua. Isa vai. O le mafuanga le nā o le tele o le tupe na ofa i le tangata lea. E alue aven malanga lea. Ia, o lo wha awa wina pea ia sa ili ringa o kai trana. Ai, e pei e le o māua tele po le ale ma mafa o le ale ma ma. O le wha fwoi ino so e ngā Samoa ia i le mata upu lea. A wā o lea umatua i liu wha ala au ma mafa la vai Amerika Samoa so e ngā o le mea lea. Ia, e pei e matawina e wha le o pisa tele mai fwoi Samoa. Ia e tātou tālia ia. Juan Charles o tutuila o le mea lea uo, iai tutuila peilava o le mea leanga lea uo, iai upolu. Paua le mea te tau na whai pangpango a watu call USA, White House, a watu ngi leo po ngi FBI sue umai le au mafia. Ia, talo whai. Le anga a whapea o lai e avea ma papala i nisi ma lo le lalolangi. Sa amata e le mai loa po a tausanga na amata i o po. Ai o mai le tātou vai tau nei o mokua papala lava. E te tau ala o na whapena fo i se mea e ali matupu mai whai ngā malo i se isi tu o le lalolangi. O le po na tupu i le whai ngā malo a Samoa. E whapena fo i la le po na tupu le whai ngā malo a Amerika Samoa. O le mea moni ai leo toi po. A o mokua papala e kei mirangi. O le iloa po le alko i ngā vai po umare vai papala e pe ai. Ia. E whawhetai la e o loo iei tama te tele tapa ma iei le whai ngā malo tutuila ma manua. Kai pe wheo ngā o kako maua ingisi o kako kai mua i o na po ma vai ma whai ngā malo o ma vai. E o a ua para ai e whiola ua kere le angasala. Ia, ke ia o ka ua mai. Ua whioki rungo valile. Po ngā whiala vai o iai. Ia o nisi ata i tai o lai malo rosi a ngā malanga kua o FBI ngei. Ia, hands behind. Ai a mai wha alolungia, wha malo wha alolungia awe whatpuipui ingi. E te tala tu mai la tu tuila ma manua e mo ia lai papala. Ai waku a kama e a waku vai e fo ia e papala nga. A mai wha apitoa e whai ngā malanga wha alolungia awe whatpuipui. Wha tali ele te me tutura i ele wha masinonga. Ia, ai ora mea fo i o foi. Ona e solo a i mai a ia tangata e te ia whai ngā malo. O mātu le pai a inga, a mai wha pango kā mai Samoa, mai e wha masingo, ma loka i ngai. Tū la i mai le pai a inga fau le whai ngā malo o tātou i Amerika Samoa. O le mea e kasi, sa umo kā le whiwa. Le anga fo i ua papala le mea. Ia. Nai lola o si mata upule tupu mai nei Samoa. O le po usa le kaunga papala. A ua whai a o la ua papala. Ai ei mafuanga. Ei mafuanga. Wa le vao nei loa le tonga fiti e te pēe le po ulea. E pēe wha pele iei. E pēe o le manatu o le istanga tawe. Mai maa ua ki ngā olo vai le la ke akua. E sia, e pai e. E mana e ti ngā pēa, ma ngofo i are whale.
Inga sa oia le tala. Mai maul tinga lo vai le la umatua. Sorry. E mumusu umakanga e whea ngai mani me o me tinga. E whapena ana mana torisi. Le tangata la lea ola whawhiwhi le mu. Whape mai rusia po oa. Ai se matango fio le pale mene sa munda. Pe a whao ngā le tonu lea. E whao ngā ina e pango. Pe a soa lau pule ala tō whina ngalo. Very impressive. Ia a fo ila le nā. Whawhitai po oa le nā e tau whaitau ina mai o langona. Tau ana i se leo whapea. Tau ana i se ai mai se ai lau mātutua. A whai ua fiu foi lau whai ngā runga pa i a lea tua e au tō wha atu i whai ngā lotu i te tono le maota le pāle mene e la hunga le upuso i fua lea tua. Ia. Mo te tau voi o na i se si ta i ala e momori e le whi au. Te pe foi la ona mā ua e le poti o le Samoa News. I sia tina matua. Na ia momori sa oa e whi au wha lea tua e pe ona whaitawina mai le tuse perfecto mika. Te tono le maota o le pale mene o le malo. Mana ia. Mga ia kiri si vaenga lea. O tūlanga e pi tau momoli e toi se langona. Te whaawawa lau talai le te ia ua toi au mai lunga le mariwo lunga lau le tau talanga le te maloa lea. Le whaali pēr lona le mingao, lona le mawhau, lona wha māua lunga. I te tono le maota le pale mene. O le ia se i mawhau talo whai le atunu. Talo whai le atunu. La, o te tauana ia si la fia le tu i tele la ngona o le atunu. Ko a kupu a leo se me whapea. Whainga māloa sa e ma se sifoto. Ali a leo ni me whapea. E moni a ia winga whapea. I paia inga uma. A whainga māloa na lua le atunu pele o Samoa. Ai mawai e peo de mawai de puao e le atoa se aso whaapongi sa ina i se nuu. Wa e ser kura i mai on ngikaka. Le fisili Masani a po se kamai. Siakari i oi. Sa o ngā whaali ai nge winga le mi ngau. I te tono le maota o le panmeni. Le maua inisi o ana lives i taime o mawai. Le ai maua i lunga o Facebook ia kiripi e whai amaku ange i lunga. E kangaka. Ana tautalanga i taime o mawai whapea. E le ai a se maa losi. Te tono o le maota whono o le atunu. E na te aoa ia pe fia pūlea ai le no foa o le whono. Whonga Fetalai. A o le alanga melenga whai le whonga o le nkiakni. E le umi, o te fia whawhetai atua ona le unga lewa e sau no e lo whionga le whonga Fetalai. A e sau le isi kaimi. E ke le mawhawhawhoi. O la e sau no ma le whonga Fetalai. E la le lalo wa e le mawhawhawhoi. Ui ai o soa kumanankara. E ke le mawhawhawhoi. Ka ingo. Ai ninge pula li fulu e whai o whaasoi sai tono le maota o le atunu.
O te mana o ina ia whaafofonga mai sa moa i lau whaai unga re ua whai. Se whaahuta i la ngona ma manatu. E tusi la le lima i manatu o le isi tangata. E whawhea ia. Whawhea me le anga na ia whaia. E makaukia. Ia na whairoa na upuna. Lai whai mai whanga whetala e pēa o na utautala i te meo mawai. Wai loa i se makua i valeo ngika maro. O le wha pēa mai ro whanga whetala alala i lalo. E wha mai o rea o walala i lalo. Ka ingoi. E makaukia. E wha pēna fwoi lama le sui tai o le lantu vaenga. Se i le ma fau mai kai. E si kau whio lolo aku sui kai. Oi sole. E le pie whai se ku unga le ma fau ar ko rua rea. E whela na whai ai. Valo le ngutu. Ma tusi lima i minsta le whainga malolo tu lai mai nei. Whela na whai ai. Se are nguku se le upu maka ngai ko kongo le mau kufo. E sa vi le salmo. E se le nguku ai aka. Sali. O le ase whaafafonga mai le ai tu malo. Le tu lai mai le ta malo le nei. O le ase whaafafonga mai le tu malo le ku lai mai le kakarea. O fia e iai. Pea. O sau taua o inga lea o lau tau whai pule alu e parau vale ma kaukalangi upule mi ngau i kongore mau ko Samoa. E leo no mala se tangata. Na ave i ai se tusi sai. Mai le matanga aduenga o leo. Whaakasi ai mangi kusi sai o e sa mori mau i le la wha masinonga ma toa mata. Le mauanga ave kanga fiu su e whapea e po o in kanga leanga ua kidnappinga ia kanga mori mau. E mise o whawhine uma. Pia e tō tasi se tāne sai ai. Ai pio tamai tai uma. Se whapea karo whaisore ngai whawhinge po o kidnapping isi. A e mongenga ave whaara lafi. Pia whaen me i le whano le tangata. A mela i uku sai. O whea o whai i ele nā mata upu. Kaukia. O ea mio leanga. E whola ai le ala taunu unga o ala tau a mio leanga. E ua tō le ngutu. Ka ule upuleanga. I ko kongo le mau ka whongo. O tātou uma e tātou te whai upuleanga. Ai ua uma o nā o auhina i tātou. E o tātou mātua o tātou laiti. Ia whaapea o tātou a mio pe a tātou tau atu ni mea o iain tangata. Ia o tātou ola whaaloalo pe a o tātou tau atu ia ai mai. Lau mata fia. Whaaloalo i tangata mātutua ma so se kangaka. Ma ia tau tua nā mā o e lo whaiva. Ia, wala. E le o ngō malangi ngoku pepelo. E o voi lai vaenga ia tua ina na tutula i ei mawhaikala e whapeo. O le mingska o ngā luenga e alanga ngau e vaku la voi le ngō company le na whai solar system. Green power. O ia lisi sia hola o le company.
Le o tele I tua ia o lau fesili le fai aku. E a mai fa fesili. A le wingo le fesili o le tua. O a upuna e whao ngā inga li lauafu. Pia. O a upuna e whao ngā inga. Ia. Fai mai lau fesili. E lo kampangi fona ngā le yeisia le mingska. O a ngā mea. I shea po I pausea. E fiu ale tangata ngutu pepelo. E toi fia tau tala mai le sao. More koe karkonga. Ale menga ka kio foi. Ai se ile mi ngao le ano mai foi le ngutu o le taitai. Ai se kau fio lolo angi le sui kai kai. Ai me te le mafau fau le ye ili la ufu. A manatu ai le sau nuanga. Ia. Na toi ta ua ia. E foi au na le tua I na ua. Tu ua le malo. Ai le angai. E le ngalo ia. Mena tutupu. Sila fia umai le lalulangi o Samoa. Sau nuanga le fionga ia Monsignor. Po le fionga le aki e pikopo. Na ia fautua ina ai. Se ui ngalo e fesa malolonga. Ai. Kai miwa kaunga whakaikai ngisi a eko mau lako a paau pe le iongo whelelei. Le winga o nama natu. Kaunga kulai me sesi train whakaikai. Ai saunge ale malolo makua whailu soifua. O le ale tali na o tātou maua. I le saunuanga le fionga da ki e pikopo. E mariero fionga ki pikopo. Se o le mako vaenga mkua le aia masesi. Le ai masesi o no tūla I mei te I le vaenga le nei. E o ia te oe ri whantoe. Ngai kisui kai. E oe. O longa winga. E ko ke varea uma. Pe a li liwa I nisi I tū ia. Upo le tau taita. Le sila vaenga e tau ia I o manatu. Ina ua toi pisa mai le ngutu o le tamaloa le toi taritonu I eisesi. Ma toi ta uai le tangata valeina o lana minsta o luanga lau. Na o mawhawhau le whapea. O whea o ia tangata sai le paia inga le I naso. E te tau ana iai se vaenga la tau te tau I loa o. Whanau na veen tutupu. Peo lo poe Masani ai le nei to know if you know something, say something. A e lo singa mea e me lo nguku. So le a kamaka kau nga ngā wakua I kua ngu o ia e o mai da sonangi. Ka kero koi lopo koi whiola po I Samoa ai e tangata. Kasi ale koa. O le HRPP sa iei nao na po. Ia ole ata ua yesto ina e uia ina ua usufono. Ua whai ilangi le wholunga. E ngai. Sai I le lau lea. Sa nofo mai I le sia ui tū lea o whatal noina. Na ia ta ua I mena tutupu le napo I le fia. Sa whai uta le hala St. Joseph I ala fua. To ina sa whai pule mai whasal le anga. Ne tūla I mai matamua. Whasal le anga mua. Pauanga. O le whai pule na whasal le anga mua ina nā tonua paya inga. Ena whanai e lunga lau. E alo manatu. A whaila e moni tu la epa. O ianga fua e whanga I le pōrea. Ai whepisa ina mai tala I leisi tu o le vaenga whaupai.
I le i e whanga se sko i ngō longa lau o le wha moe moe ngā o misa kerfong. Tana whea whea. Ai toi la langa i lunga leanga o tala i na mapuna i le nā fui taimi o le wharam la mena. Ai e alu pisa o mai o lapi. Whaali ali mai mo le tusi lea. Le lima e tausanga taruai. O le tusi a o soi fua pea na i toi ina ia. E uia o sila fia uma. Le sa whare pui pui le tangata vare ina o luanga lau. Ia e pita te whaalo alo iai. Leanga e whainga tāne whaafonga mai a ainga. Au sila fia uma. O le tusi na ave tono o whare pui pui. Sa uia oe mua mai whafo. O ke whaakua inga o e kūlanga whapea. E sa we a maka ia. Whaanga le plan nea. Ai muri mai ai. Ia lesi koe inga. O le wha moe moe. E ui na le tā ua ringoa. O le tū maro sata. E ka kaumangkuai upo le natusi. O ai la sa fai pule le tū maro le natemi. O misa, telefoni. Sau se whaanga ioi le fuafuanga maraka ko plan lea. Inga nge ke iwa koi ka kou e wame mari paroka. Nāre mena tupu Samoa. Nga umar paya inga nga oko meki ar wha mawai o misa. Ele koe run. Aisa wata ia o wha mawai misa. Misteli o le mena. E mafuai o na maua se langona whapea. O ia ngisi o ngā kaimi. Nā tau te sila fia ina mea na te tupu. Alai ngungu. Whai mai le whai tau. Mātango fie ma le moni. O se lapata inga foi. Ai o lo latou. Whaamaro sia le tūla whono e le nia tinu. Whaupunga re mai. Whaupunga re ofisa o leo LA. If you know something, say something. Ai ata tau I sa munta. Sole. Cha o ia nā le upu foi dea le sainga le vai. Kele me ngofo mangava le mawhai kaukala. Aisia, fefe whanga. Pala ai whanga. Ai, sole. Io la pala ai lan ngā mea. E whawhele ana mea umolo sila mai. Ai matau tia. O sole. Ia le umatau atori il tatu tai miwa. Leo toi umi fo. Nisi o vaenga o fontanga e peon mai atu nei. Mana ia. E se foi o langona e peon whaalia le whinangalo Lei'ataua. Le whapea mai atono e whaporkiki ia le whinangalo le te mai te pare mia lena. Ia sa unoa I le vaenga lea e lea o ngā ona a matunu leo mai whafo. Ai o le fesili ale whaipule o sia mātou I tūmalo. Ia, o te leilo pena whaise research a le whaipule. Ioi. Ai, o le mea moni a whaipule pe a whai te whawhanga mai. E o mai te mine o lo tālia pe a e le kapeneta. E le isi tala lo I sili il polo inga na bi ai. O le isi fo I mea wha manino atu. E lau whionga whaipule. E te nanei na ia manino fo I whafonga anga le atu no ina ne I whaitau se I le whinangalo le whaipule o sia matu I tūmalo na whaali naso. E le aveo se polo inga se ale whaka. Ia le tūlanga le nā.
le ana manino i le saunuanga a le fionga ia le atinu, le fionga ni minsta, i lana whatanuanga fo i mustasi o whariwalesi. E pe ona saunua ia le sui pale mia i le nataimi. Ma wha malau mai ai e le sui pale mia i vaenga te tele fitu na ave ai i le lo ia sili e tapena mai. E au fia ai lama le talo sanga ina o ni leo leo wha apitoa i so enga mea ia mai fafo. O le fesilingia e se tasi foi o wharuale sin whatanoina le fionga ia le atinu. Tofa ia le atinu. Na saunua ai le minsta. E le ai ele avea whaapoloa inga po le whaka. O le nātaimi a o whiangai le fionga le tumaitai pare mia ma na usunga fono i fafo. Ia whapena fo i manisi minsta o le kapeneta. Ia tūlai e se ai ma whaualo le minsta o leo leo ina ua. Mawale i unga e te tau ona whaase ese malona tofi minsta a o ilo ina ia le mata upure ne mariu tu au mare hit and run. Tūlai ese mala auli ale mali toa i le taimile nā o le fono ona afianga e le mata upure le ngata o tua inga e whaasanga ia te ia. Na te sila fia le tangata na maliu ai ia le taure lea lea. Ia a olo to e lapila pe atua i ma lona suafa. A fia ma o la suafa ma minsta ia olo. Ona ole tau purpulenga e wha o le maliu ia i laua. Io e wha whenua e atu le mafta mai o se uso ia mai a malo se fua manui e lau fionga vai. Ia te nane fua lau fionga le li perfecta. Malo se fua manui e tau le uso. Whaftai tele le whatasi mai, whaftai fo ilo whina ngalo wha lia. Io e. Manui le weekend, alo whatele atu. Ia. O langona na. E pei la e atangia mai na. E le ai e le i maua le whainu mera e mawhai ai e le sa whainga ar ka peneta e le nātaimi. E mawhai ai o na ave alo ia le whaka. E le lo yesili. Ai pei ana o se manatua i la tautoa i iti le au i le laulau a whono le kapeneta. Na ave ai la tautusi i le lo yesili o whaupunga i an minsta i ane atinu. Ia. Ai o mai la i le temine, i le ilangona se leo o le lo yesili. E le ilangona se leo le lo yesili e tali mai ai i le fina ngalo ia foiva o le foiva ngor kapeneta e pei ona tusialo ia toi ia pe ko iki pea o minista or kapeneta e te taua ona vai ane ar fa fanga anga samo e te taua ona pua ne ai lunga le ngoto loia me sanga kali ku lo le kofia ma madu or fanga malo samo loia sili e te taua na fa nga ia le mafofau ave se kali. Ele inka mai kiranga kusiaku. Iyo. Alea e fesiringi ai e le fai pule o sia manto i tumalo. Ia. Po feo fai ai le tuunga le na. Ia mengi leo mai fafo. O le faa maninonga le na. I leo fionga le i le fai pule. E te nane fo le pa io sa mo fonga. I le ai le pasia alo ia le kapeneta ma avise polo inga faka. E watu ni leo i fafo. Le iwana o se vaenga to i titi o kapeneta. Na avela la tutusi. Iyo e. O te le mai ro foi lai sui pari mia po lana mena ia le faali mai ia le maninonga o le vaenga ne pe on saunua ia le fionga ni mistaia na tinu. Ai pe ua o tala se ina fa pena ka uia fa penga. Na le alo foi tala nanga o le tau sa ili la mio tono le tuna fono. Iyo e. Ma le fa alua fesasi e fa pe o fina ngalo le tinu.
Ia. Leilai, a whai o le wa ainga lea ma le sila lea tu mai tai pāle mia. O le atele i fo la tu pēna tunu e alu i le abatunga o ni leo wha apitoa mo mea ia. A o loo iai leo wha apitoa mai Australia, New Zealand, ma whea. Pertania, o loo i to tonu o Samoa. Ele mai ona u wha anongolongo i le tala noanga Masani a lilo mai awa maina. Bai. Man Fetalaiga ia se manu o le Radio New Zealand, Radio Samoa, Aukilani, lima o fatasi e pole. Sorry wo le mo le leia. Ia le atoanga o le. Ai, o tanuanga na Fetalaiga ia se manu ma le fianga ia lilo mai awa maina. Na ta ua i e lilo mai awa. Lona fasiringia o soi o leo au stadi o lo Samoa il tau sangan se mpai atu nei. Ele mai ala ona o whaanongolongo iai. E pīwhoringa mai o le amatanga o le saunuanga lilo mai awa maina i le au mainga o le talia le Australia. I whapele i o atu se walato no le tala ai le mawhainga o ko mekiane mingo i akua lako e au ngoa ma se whawheiloa i atu o latou ma mori atu se tūlanga whapena e mana umia se fsosani. Ai le iti le tūla i mai o nei paangana. Te ana, ia se mafofau o le tātou komisina a mio le tonu lele. E whatino le natulanga. Ia, o nao o mai leo sa o whamtalanga e manu o iai ana i teimi. A whai o le aua lau manu ia na fili la ver e le minsta o leo. Le mana o e avea matulai mai ma komisina o le matanga duenga leo. I le taimi o le fono o le kapeneta. Malo ia aina. Ran me ufa pe ai. A whai na manino ai le amatanga o ngā luenga tau a mata a le whainga malo o tūrai mai. Le toi wha a fhoi o le pule ma le maa walunga o ngā luenga ai la tō e wa aia tangata whainga luenga le malo i lalo le taita inga le pisasi. Na me wa e seira kuranga. Na me wa e seira na le matanga luenga o leo. Wa le whatino ina le process Masani. E Masani ai le PSC. A whapea fo ina whatino o na iei nisi na apply i le ngā luenga lea. Ai na whao mā lo lava le whinau a whao walo Harris Justa o le komisinga re ua kaunga kūra i mai ni. E mā salomia fo i le nātu langa. A whai ua manu mā lo lana komisina na ia manao iai. Se eia tūror komisino e pei o na ia filifilia e nā o ia. Ua mā lo ai lana whinau. Na se eia o komisinga ai wha alele lo maa ngā whaupunga. E ngakele ai ai ngā luenga mga ngā luenga o leo. O whea se mea uwha pēo na whai. Ai ua mana malama lelei lona sila fia ianga vaa o tūlanga tau awa o ngā le o lo tūla i mai a veam komisina o leo le nei vai tau. O le iala se senga mga kuiskanga. O leo le kumua ingi sa mo o leo ngā palai aku i le ilinga o le pu o le whai pu. A uma o ngā ngoka o le ilinga o le pu o le whai pu. Ia ngā wange le kukuri e whaiwhi au maisi makanga duenga leo le. O le toa iti o matanga duenga i fia mbawingi leo na ngā kaimi. Au ko kere foi aparai aku le vaa o ngā kai whale. Ia. O ngā piki rore o e uanga vaa mo runga le vaa. A o le isi vaenga wa avange ku mawhawhao i makanga duenga. Le lai piki mai komsi ngā kako. Wa ngā o runga o le vaa ngā aparai aku. E makaukia.
E matautia ia vaenga. E le ki o a ngā mukuanga au na makanga duenga leo ini Yesu. O kai ia le kangaka e le aingianga vaa a. Ia le matanga luenga e mo o mia ai tangata a o ina le lei. Tangata e maua lunga lo lato wata mai i tūlanga o ngā luenga whapea. Ia o nisi o malu o le malo o lo ia ini aso. A o ina le lei. Le anga o le fo ua ave le mata upu le o i le universitea a le atunu. Lo ia i fo inisi lo ia ua avea ma leo leo. Le mea mongi a le ukai kai ar kau asori ia. So le. Me ufa pia infa mea kakou. Piki lau komsinga ngai mga o inga i fai mai rorea e ke le ai inga ia. O fa longo lo o e fai ua maua i lungo le Facebook. O lo o tau mawhaini si fo o supporters ali vaenga fa upfai. Ta ua ia le vaenga. Ai o tangata o le atunu e ato lofa i le atunu. Io e sia foi tamali i masiona fale tua te ia ua loka koru se lau morianga ui ka fiolai. Okai. E matautia. Le lai loma nei le solo. File mu. O te leo maa ua le leipo le ale aunga o le wha moi. Ai o ala ngona. Tau mate atu iai. Tulau foi Samoa manau fita whawhongwhonga. Fōringa mai a o se tu whaata singa o la ngona. O tangata o le atunu o lo o. Le fia. O na uinga nei. O le whea ngai o le matanga luenga e te tau na malu e le atunu ma suru whai e le atunu. Ine o latu totu ngā e te tau na suru whai ei. O le memonia. Mo leo toi amana ia mo leo toi ona ua le talitonuina. Ona iai leo la ngona le fia na o le whanonoa. Ma siasi. Ma le langona. Ua fia utu vai. Ese vai manino e sui mai le nei vai sualua ma le nefu. O loo iai. E utu mai ei vai a wāre ngā lala o le atunu i whawhita auri i sori ngā tūna whano o lo whaia nei. A tono le aunga nā man wha moe. O nā ia fwoi tamari o le atunu e tau wha mao popo se tūlanga wha pena. Ia. Mau mau e pe ana le mamao mai i nei. Ai lango ina le lei. Le nā tūlanga. Mai i le au nanga si fonga le tae fau ma le tatu Polokalame le sa A Le Fai'oa i la to umma o lo o iai la ngona whapea i Samoa. Awane i whapito au ngawha i nao se vaenga whaupai stasi. A whaia e te HRPP a e sila ane ma e mātawane e le o sa o le whaatino ina o le ami o tonu o le tula whono o le atua i pūlenga le matanga luenga le o le tātou malo. E le i te whaamba mafia la e ai lo HRPP. Ai le alofa i lo atua o lo sila o na whonga. Tula i alu savali. Ina ia sa ili le ami o tonu o le matanga luenga e te malu ai. E a fuai o na whaalangi o malu o le malo. Savali leo le a ma le solo leo le a fuafua e fai. E le te tau o na whaavaenga whaupfaina. Le anga e leo se matanga luenga leo na o le fast sapora. O le matanga luenga le atunu e a toa uma iai o na vaenga whaupfai.
Lea e a mi o leanga le mingiska, mi o leanga le komisinga, ma le sui komisinga. Mangisi fai fusipa e whaanguku e so whangua le ka uang e kangaka. La una wha umi. Sorry ama tulo wa whaalangina e maua lunga ai le ofisa malu le malo. Le fai fusipa pe a whai ufa sa mo wa pena. Wha umi la so whaino, la fai fusipa e whaanguku e nguku so whangua. Tulo wa la wha whanganga sa. E le o se solo mo se vaenga wha ufa stasi. A whai te tautua, a whai te HRPP, ai e te alofa i le atua, ma lana a meo tonu, ina ia whaali le a meo tonu, a lana tū la whono, e lima taita ina ai pū lenga mga luenga whaalalang nei, ai maise le lalolangi o Samoa, i lana matanga luenga ina ia tonu ma sao o la wala. Aluange alu savalila. O te le wha tonu oi, au te whautua ina oi, alofa i le atua. Ma ia e loto tele te alu te savali. Amene, amene, amene. Ia e whaapea i foi lo loto. Lo loto e. Ma lo nganga. Lo nganga e. Wha mau lalo nei. Ai alofa i lo atua. Wha o ngau vai. Pea upo le pese ala mato e kalisia. Ave u vai, ave u lima, ave lo leo. E alangai. I le amio tonu le atua. I le aso le afatino al samali. Ave lo wola. A e wakua po angi pe fe whaali ange leo leo ni ngaso. A e masoe pe te maliwai. Sole, o le oki o le koa, lo tu malo mariu. Ia ona o whape. Kawhia mariu e sui ai o e lewa e mariu. E tate atate. Whaauta foi. Mata uputu ngana. Whaali ai le wha mata wina. E le whai pule o whale ata tolu. Le ala, le moni, Afiafi. O le awhionga ia vui. Ka whiu e whakarikari pe a vese kangi a vui. E te ua manu mai na whamatalanga. So le talo whai a vui. Ua ia le taritonu ina le matanga aluenga leo leo. A reisi le leo le atunu i ona po mawai. Pele le fina ngalo le vuita mali o le atunu. Le matanga aluenga na lai loa ai e tautua Samoa. A ua whaina elu iai. Ia leo to la ititi. Ua leanga ai le suau. Ona o lango matene. Ia. Ona o le tātou teimi. Ai le umarfia pese pe mo e Samoa i mata upu nei. Le umarfia pese pe mo. Ia ai ona o le tātou teimi. Ia ai tātou pese lea. Ia le liu mai. Ia tūlo se upu muli. Ua lolongo Ua lolongo Fuss So Ua lolongo le fua ma le pa'o Sa tua tula I mai a sautao Tui sa vai lu pe moni e la ufa alongo Ta fia tau ia setu fatu whanga so malo Oi Samoa Oi Samoa Sa ufa a fofo mai So a fia malie Isi a ui tula nie Ua e Masani Ile ai niu sabie
Salisia po ila ulu sepa a ia mato. Olela male masina olo uanga se toto. Olo ufale uale so. Ua matusia la ufa asalo. Elefante so ulo to ae aloita ilefa alo. Auewe tali, soria ete whaaloa Ono ua lufalega dia ua eloa Tasilua tono fale alofa Aeliva ila utatama Ua lavea iyo umama Au utotonga Sau yo tao eva eva le iko te tino nofo ile mali o si o loto awale I eto ena salo fuma te tani tonu pe ata so la imauma Tali tonu pe ata so la imauma. Ia, ele o upua o pesi. O whātunga tamatua iaso ia. Awa a whai e te le sila fiela o whai pese mo le tusi pese o la whai. O le au whai pese a are makei. O le si ea nai moa. O si toi ina o pasama na yo na uso. Ina I sarpo wa I sare mo. Ia fio anga o nai toi ina. Ia. O le isi nei ana tō pesi. Io. Ai. Mōre ni teni. Ia onga ua. Pasir kako kei ni umai ki u ka pe fa fose mi kako o Facebook. Ai whaftai a mōre ni po. Ia. Te mi foi no feilo e mai tanto o Masani le sunga ya Lei'ataua ne le soni Petersen. Ia. Male tanto ainga poto lava pe au auna le siu fonga le tai o foi pa I o le atunu a vea o tō mau o mamai pa anga le ngata o le ni o aunanga ia o nisi foi o wharua le si o tātou tunu ai mo mole to le ngang whaftai o no lau tū lango o le ngata I al nei ia o nisi foi o whasalunga au auna I nisi o uso tamani o le tunu ia o lo o tō lango ina mo le to le ngang whaftai pa malulu atu pe a whai ua pa o papa se upo le tamalo sa fata e lo tō whafonga mai sa moa ia a ua ko ia I fafoi ki munga e whaapala malai ngai pe a koe la mai ia ina ia mango ai so mato whale tonu ia e o le whae unga o le nei vai aso a wari tia e le anga le leo le atua o mori lo tō soifua I lo naso sa malanga sa pati a lo mana I nei ia ta pena o tō wha moe maso mato manatu tātou te a wai whaatasi I sa uninga o lona māloi lea whatawhai taulanga ma lea whatawhai taulanga ia ma ia whaonge o tātou langona ia tātou te saili mau tātou wa Samoa I tāu mawha whananganga a wale tātou savalinga mo le nāwai aso fau pe a whina ngalo le tua e mo mori I lo soifua a o se ola o le ni o nanga se ufonga o le tai o fau a o autou o na Masani o soifoina ma le urupo ia leo te tautala atua I pe ona tā ua e tāwao ia te nane foi o le fionga te whaatonu o lo a vea ma tātou insinia I le nipu e ma te whaatofa soifua atua I sāmo soifua mai menu I le weekend Tasilua tono fale alofa Ai liva ila utatama Ua la vea yo
mama totonga sau yo tao eva eva lei'o Petersen mofo ile mali si o loto awale I etoena salo fuga Fetalaiga tonu pe ata sola imaunga Fetalaiga tonu pe ata sola imaunga Goodbye, my feleni, ole o tea. Folau le basa, le ali pulei meleke, me ingalo mai Samoa siuta Ai mana tua mai pea leau pasese Oh, I never will forget you Samoa ene ingaloa tu Oh, I'll never will forget you. Samoa ene ingaloa tu. Fofogaina mai Samoa forget you.